Okay, game. Let's go. Let's Can you hear me? let's go. Hi! Hello. Hi, guys! Welcome back to Waray ka talk! ikaw. Kung normal ka parohaak, Oy, pare gapitan hak. Ayo kita pag imula. balitaw, parohaam, waray ka katok! Waray katok. Welcome back. Welcome back, guys. Thanks for So, watching our watching podcast. an Haamon mga ano pa ini taga-subaybay. mga nagkikitangan. Comment lang Tatago ko kamo. takon to me. Comment lang kamo kung gusto niyo magpa-shout out. Shout out Yes. ngayon kan Kenneth Peñeda. Kung may da kamo kinahanglan parte ha mga real estate, Wow. land, tuna na shout out tiya. Comment lang kamo, search niyo tiya Facebook, dito ya. Yes. Shout out. Thank you. Shout out gihapon barkada na adaha US of A. Oh, Ira. Hi Ira. shout out And Ira Dan. and Dan And to my barkada in Manila, and Larry, Rutrina, Pamela, Roger, Darlene, and their partners. Hi. hello. Shout out ta iyo dida tanan. Shout out kan Kuya Jesse Kagara. Shout out. Kahit hindi mo naintindihan. Thank you for supporting us. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you guys for watching all the time and Thank you to supporting our craziness si Tamlinorong. Salamat. Jericho Portugal. Thank Jericho you. Portugal. Shout And out. sweet ko. Thank you. Uncle Noel. Uncle Noel. Shout out. And sino pa ba? Dapat mo pa shout out. Ano pa ba? Magpapa-shout out. Happy Thanksgiving mga Yes, adangan hamon mga US of A. kilala na ada US of A. Yes. Okay. So also shout out nga and gihapkan Girly Benisa. Thank you for watching our Thank you. podcast. Shout out. Anyways, So, itaton topic for today is ano daw? Hino kaya today? Hino ka today? ako yan na hikuan. Bisan ninong basta lito lapid lito lapid. Di Ricardo Dalisay. Wow. Eh, Naka bomber jacket. mahagkot na kasi didi. Wow. Mahagkot enduro ano. Zorro ng Philippine movie. Balitaw. Ano ta topic today? Lito lapid. The topic for today is all about, you know what I'm saying before? Everything has to be under the moon. Our topic today is about high school life. Oh, ang high school life. That's very wonderful high school life. Yes. Mag-istorya kita parte aton high school life Yes. experience. And aton mga very good experiences. Oo. Sing pa man nira, di ba? High school is the best stage hit usa ka life iton youngsters, di ba? Yeah. Yeah. Very much. Mamubulgar yan. Very much Damo ko dito, damo ko masig to diton. to all my batchmate from High school classmates, ESPA in Leyte National High School. Oh. Thanks for watching also our podcast. for my batchmate in Philippine Science High School. Philippine Science High School talaga. Sa sayop ngayon. Ano yan. So to all my batchmate from Philippine Science High School. Oh, sayop. From Leyte Normal. Sayop na lang. Leyte Normal ano? LNU? Iyay. Sabado dida. Waray pagkatima, Leyte Abnormal and Abnormal nga yun naton mo. Pwede Balit. gihap. Paran akon mga kabatch 2000. 2000 to 2004. Tiri, 2000 to 2004 kita high school. 2008 na ako nagkuha. Wow! 2008. I was young. Sabado. Very young. Come on. Sige na la. 2004 SMAP St. Mary's Academy Abalo. Shout out hanakon mga advisors, shout out ta iyo hanamon mga sisters, brothers,
praise to you. Ano ba to? Amen, amen. Dere, may na kami greetings. Oh, oh. Praise be Jesus and Mary. Yes. Wow. Yes. Yes, praise to Jesus and Mary for all the blessings we receive. Thank you. Na-remember ko. Yes. Yes. So, yes. That's very wonderful days of my high school days. Ako liwat. Okay. Leyte National High School 2004. First batch of the special program for the arts. Wow. Wow, Program for the arts. Of course. So, you are an artist. I'm an artist. Shout out na akong mga classmates Leyte National High School and my batchmates 2000 to 2004. Thank you kung nagkikita ka mo hini nga video yan na magiging nostalgic kita kay damot amon ni istoryahan parten amon high school experience. Yes, yo. Okay, let's start. So, hinot mag-start. Ako't mapakya na kaimo. Okay. So, aton topic this time is what are the from first year to fourth year anon mga greatest memories na nanunumduman mo? So, Let's mag-start start kita with the first year. Ayaw, start kita fourth year. Ay, gusto mo tayo paubos. Baliktad. Sige. Okay, start kita first year. First, Ayo kay fourth year adat mga highlights iton live iton. siguro, hey, Istoryahan tabisan mga crush, uyab-uyab kung may daman, anything under the sun. sigurado, ang akong First year. highlights, from first year, may na highlights tayo. Sige. Ikaw. Kay, Anon, I was a very- anon imo greatest memory first year in total? In total, since nga very, kuhan nga na, Freshman good. freshman, tapos, syempre, law-abiding citizen, kuhan ako. Law rule-abiding student Yes, ka. Okay. oo. So, nadakpan ako si 80. Wow, very law-abiding talaga. Yes. Freshman na freshman. So, ang freshman pala, nakikita na imo magiging dire. the next 4 years. Kay, kunwarik nira kadakpi, direk unta masusugad. Diba? Kaya man, kaya ka man nadakpan. Kay, actually, nagdara ako in pornographic material at school. Which is, Grabe ka. Oo. First year pala, Oragon ka na. dire itong karugsig ngon, curious ka na haton. Science ba? Science? Kaya gusto ko magdoktor. Biology, Oo. di mo gusto. Mga nagdara kito nga, mga hobo. Gusto mo Oo. parts of the body na yun? Ano May mo da- gusto May masubtan? da, syempre, may da upper part, may da lower part. So, Okay. so amo ito, nadakop kita sa laton si 80, kaya nadakop. Kay, Paano ka nadakop? ano ba to? Nakadanimbag? Paano? Syempre, nakadato. Nagkikita ka mo Syempre, nakadato na akong bag. Kailan naman, paano ka ito nasulod? So, baka lunch na to or dere kay nagawas kami lunch to gindara ko pag after namon lunch gindara ko nga to school. Gusto niyo ngayon makita ini o sige dayan dadadong ko ini nga. Haiyo room. Amon room or dito lagawas na amon room tas may umaging nga si 80. So nakita niya, syempre hey luwat baka gusto ko ito. Gusto niya. Pero in a way, Gusto, talugid dakop na lani ka mo. gusto ko ito. Dadagpong ko ini. So ginangan kita guidance counselor. Nano man na em. Syempre dire. Syempre, kailangan. Ani mo dara kasi pag nasulod ka, mga something about Jesus. Kasi ang era gini-expect siguro ato nga, mga materials na dapat darala ni Yuha School, mga Books. parte la school. Religious Religious, school. oo. So, ano man ang area ka na guidance? Siya nga ako na pakaniya ako natin parents. Sa ko siya, di ko pakadiyon ko kay di remat akon talaga. Kanaman kasi Daddy ito. man ito. Hindi naman ito ako. Tapos, So, pakato ko daddy. So, amad to, ginkuha niyan books kay iya manad to. At nga, naano man ni daddy? moray, kay normal lalaki ka. Kalangan kung makurat to, kung naging pinandara ko nga to, mga lalaki nga hubo. Di ba? Di rin babae. Hindi rin babae. So, ano era na kuha yung babae nga hubo? Mga playboy at to nga magazines. Hatagan to kandada niya mga niya barkada nga. Niya friend na seaman.
amo ito na dara kitang tuha kuan guidance counselor ging ko halalot ti dadian kuan aniya Ano yung mga magazines? oh so amo to on first year that's amo to na kon highlights which is di ko ka ito mga limtan the rest na limtan ko na pero at di record Di mo gusto nga ngalimtan na nagdarakan pornographic oh okay magazines. kumbaga experience di ba Mm. kung di rin mo ito himon di ka maka-experience at Mm. So, gimbail out ka ngayon ni Daddy. diri kay diri man ito syempre gindara mo nga to diri man karog singon nga possession mo to magiging era So, era gin confiscate. oo Tapos gin pakuha ni Daddy. sige ko wala dan ni ambot direk manuan na tabayera kay sumuludak nga to kamo nat pagistorya Pare, case gin ni Daddy. waray di nga basta lagi ano man tiisog na mo ay papinandara hindi nga pagdaran daton lalaki nga mga ubo yeah diri Balitaw. diri normal So, amo ton imo greatest. oh So, ikaw ano man ano ba na akong greatest? first year First year, freshman, waray mong good gapak. Waray ako nanunumdungan. Kaya syempre si mo pa man, bagahin, more on, nag-ano ka pala ba, nag-explore ka pala, mamimiling kan set of friends, tapos, waray ako nanunumdungan na greatest. Ano ba? kay waray ka kuan waray okay diri ngayon halo-halo ngayon dito ano Damo-damo ni estudyante Leyte okay National kami High kasi School. mostly na akong mga kabatch Waray man ako makasulod nga tuhan mga sectionhan mga baltok. pareho kita Pero di rin ako rayo liwat hinduro nga tuhan last section. oh, Mga, ako second actually, original nga section 9. Kaso, nagbalin ako hito nga special program for the arts. Kami an first batch han SPA. ako kuan ako second section ako so medyo bright ako Bright, medyo la. second section kaya patla kasi section Oo, mula liwat. Oo. Adi ka half. 50 ka pala. 50%. ay okay pero yung section nga Kuha na da, pag first year ada, 20 mga plus diri 30. mga Suga dito. dakangan natin one of the bright ka na Oo, one of the bright. mga dakangan one very very bright very, Oo, very, amo na tumakarit ka na go dito. beyond reasonable Oo. Amo to na akong section naka-2S pa. So, amo to la na-meet ko mga friends ko, yan na mga naging barkada ko na, best friends kumbaga. so halo-halo ga perano from other schools elementary All over Leyte kumbaga may mga naukoy from Tolosa, Dulag. tama okay sa bagay era kuan diri man Napakada talaga Leyte ay pag eskwela la. okay So, may yun. dagod diya name Oo, may dagod hiya kuan. oldest school dito ha di ba Oo, ngandiri an Leyte hay kasi adto. Pagahin paano ba? An mga rooms kasi an Leyte hay pag first year ka didiha may luyo. Kadto luyo, kadto bukid. oldest kuan na dito ya Oldest school adet yan Leyte hay. Oo, bugos oldest nga Leyte. public school kumbaga Yung public school, himpan secondary school. baka nabasa ko ito hadto so ka dito Ito may gabal doon and everything. Ang mga baltok, era rooms, adi ha gabal doon. ada front Oo, adi harahan. Basta mga ano nga, mga first section, mga SF, an Pareho. era rooms, an mag-upay nga rooms. pareho to amon ada Basta nga ni nagtindi ka di kaluyo, waray na ka mo room. magapit to amon pag nagtitika anamon na to room kasi naharanin CR Mo. sapit lang CR Okay, so amo ton first year. Ano ba? Ano ba nanunumduan first years? Waray manggod kay syempre baga nagmi-make friends ka pala to, magiging maluya. Kay syempre law abiding good talaga ako. Good man ako law abiding ako syempre. gapon very law abiding man ako kaso nadakop man ako so diri Bugos na tuig amo lad to nadakop ka oo for that year yes for that year. Okay. Mabalhin kita ha. Second year, sophomore year. second year the biggest achievement ko atong second Biggest achievement yun. biggest achievement ko atong second year kay nangada ko first section Wow! From second section, nangadto ka first section. ay may To think nga nadakop ka, diri ngayon may dapa ko na nanunduan kan first year. I don't know kung right ko to igyakan diri diri ada ni mo pigyakan diri magiging
Masisirat im reputasyon. dire. Hadto si Raman yan na nag-upay naman. So dati, sira nim reputasyon yan na okay na. Medyo okay na. Na okay. Ano mo first? First year ngayon, nanunumdum ako, religion namon na subject is parte, Ano. Ang mga nakikita ng mga classmate ni Jason, comment ka mo didi kung tinudit iya mga istorya. to din kay Ma'am Cartalia, simbakoan, ano to, may her soul rest in peace. Ambot kon patay na ada Ma'am Cartalia to. Ano ito? Bangin, Sure. bahin buhay pa. Kakat ko na lang. Sure. Dili, ay nala. Ay nala. Ini, Ma'am Cartalia, amon religion teacher Teacher. haton first year. So may dahiya pakiana na ah, partihan Moises ba? Paano ko no Moises namatay? Di ko na nanunumdum kon paano yan namatay? Sumulod ba ya gate or something hadto? So ako Sumulod ha gate. Kaya sumulod ha gate? ambot baka sumunod niya nga itong temple, tapos paano yan namatay, or Okay. direct maaramad niya history talaga. Basta napakyan niya paano namatay. ang question is, paano namatay si Moises? So, ako, nakadaman ako on front, Akada ka pa talaga, Frant, ha? Oo. Yung papakada kami front, kay para kami nga Kay kamon maglabad. Diri kami mga magkarit laligan. Mga magkaritada, Frant. Kanin magkarit. Magkarita linurong. Religion, basta mga sukat, kamit ada front. So, nakanakat to front, guti ay busy na naktuhod, amo lang nakabati unta. Nabatian ito na akong baton. Anon imbaton? Nasi ako, umutugan sili. So, guti ay gulato na akong. Paano ni boses? Lako, patagan sili. Sukat leto na akong kaya kan ba? Guti ay gulan duro. So, tapos, Nahuring ka la. nahuring lang ako. Sa nagtuhod nga lang tan makakabati. Nakabati, ma'am. Na ano man? Ada kay nahangit pa. Ginturo taplong. Sugat-sugat din mga braso. Kasi kuhaan ko no, ano pa ini? Ano ito? Ambot, basta sugat na nanunumduman ko. Ginturo taplong ka talaga. Waray, di nagwada kamot ba? Gintablong ka. Sugat. Braso. So amot. Okay. Okay, di rin ako di na Wait, we are talking. Mari. Nago to sleep na lang. sleep muna. Sleep na muna. Sige na. I will not go with us. Turn off the TV. Turn off the kaya you TV don't there. want to watch naman. Sina, or you bring this one there in the room. Sige na. Okay, sleep here na. Go. Lie down. Lie down. Lie down properly. Okay. Okay. So amo to na amo ga pa to sa to. Awa to do. Duha ito nga akong highlights han kuan first year. First year pa nga leton. So Major na. Okay. di rin major ka. Di rin man to para kan mamanakin niya kan parang anlat to akon pero nayak. Baton mula para im Oh, kalugaringon. takay naka May namamatay pag utuglat sili. na. Kaya ba naka-Viagra? Sobrahan. Okay, So, sunod. Ang second year, amo na to na akong biggest achievement na akong academic Ano academ? academic excellence. Tapos, Kay naging first section ako. wow. Oo. Tapos, syempre, Imam Figuro walo tato. Anay doon, first year ka, may uyab ka. Waray. Waray. Waray ko tilig ng uyab-uyab. Wow! Kay, waray ko maintenance. Tapos sa second year, may uyab ka. Waray gihapon. Wow! Waray ko man panahon ng uyab-uyab kay busy man ako. Busy ano? Mula na akong kinabibisihan. Busy ka schooling. Busy ako nag-studies. Siyempre, Wow. priority kung kailangan ako honor. Kay karawdan na akong parents.
Siyempre, kailangan, Aning parents pagod ano, kuan in tikang pagod din, alumni pagod da Saint Mary ano, oo, siyempre, di ko hirap pwede i-let down. let down. So, kailangan ako study hard. Kada ako manit magsamo, goron dang kita ini. What do you want, Milvia? Let's go to sleep. Marie, sleep na there. Marie, I will go. We will go out. You cannot go with us. We don't sleep. At tapos, Amo man lang to ang akon and second year, second year. Amo na to nga. waray good masyadong ano. Waray. May dako gad nanunumduman na ano ba to na subject na mo? Dek nangalimot na ako na subject. Basta di ka na makabaton or something adto. Basta gindadara mo mo lingkuran nga to hagawas. Tapos Kung di ka makabaton, hit Oo, question. tas Okay, matok- recitation, baga matok recitation. daw ka nga to hagawas sugad ba to. Ah. Amo ba to? Tagmaram konti kang kami hagawas ngin papasulod o di ka kami sulod Oh, gipapagawas. tapos, Basta sugad, syempre nadara-dara mo ng lingkuran. Thankful ka nga may nakalagap lingkuran nga dara-dara paggawas. tapos, Na dara mo gawas. Anim lingkuran. Tapos tok daw ka nga to gawas. mm. Sambahan sugad pag di ka nakakabaton. Ambot na basta may dagap sugad aton second year kami. So pero kuang kami to syempre competitive kay Competitive talaga. Anong pagiging competitive ano nga aspect? kuan dire kay mga first section syempre Oo, first section ka kasi. So, oo. competitive kailangan Kailangan talaga nag-study. Study ta kaya na ako nadto kay na ako kasi permantimoto. Kung ano Wow, may motto pa in life ha. Oo. Iba ka talaga. kung ano latak matun-an, kung ano gintud do ni teacher. Amo to takya answer. Di na Kung ano ni matunan from teacher. Oo, di na ako mag-study kay more on team study, memorization daw la. Wow. Kung ano nasulod ako noon na during pagyakan dihan front, amo la. Mm. So pag answer ko, waray ko nga ni answer, waray ko dito. Meaning, waray mo ito katun-ingad tuhan Oo, lesson. it's Kay either waray waray gid- niya itutdo or ako na waray di dahan na itutdo. Oo, waray ka mamati. Oo. Mm. Kaya di pa makusog pa nak memory at Wow, makusog pa di Waray pa memory ka. waray pa memory ka. Animo sperm cells na gana pa. Nagana pa tanakon sperm cells. Okay, so, may uyab ka to. Waray. Imposible. Maram ako may uyab ka to na time. Uyab kay waray ko lagi time uyab kay damo na hinihimo. Bangin confused ka pa to na time. Bangin. Confused. Waray ko uyab ang high school kay Pero hadton high school, na sigarilyo ka na. Dere. Ang second year, di ka pa na sigarilyo. Nainom ka na. Oo, kay tikang kabata naman nainom ka naman. Anong Karong sigong ko na inumin serbesa. irem nun. Oo, erim nun. Depende. Kung ano iinom mo. Kung dere second year, waray pada. Bangin noon, mag-inom nagyapon. Pero di ka pa na sigarilyo. Dere pa din. Ano ka na year nag-start pag sigarilyo? College na dako. Waso! Third year na da? Or High school? fourth year. Pero dere, naunan dere. pag-inom. Oo. Pero diri nga, diri nga, ito nga, sigarilyo nga sige. Chain smoker. Oo, Okay. diri, waray. Kumbaga, ito ba nga, paprioritize school. Sige daw. Ano, drasa ito nga kuan. At masat nga Malboro. Okay. Takaya So, to- Marlboro ni mo brand. Kaya ito Malboro kay barato man la. Siyempre yan na. Piso la, di ba? Ang pera na Malboro. Oo, 7 na that kuwan per stick. Stick. Mami ka ba't 7 per stick? Di rin na So, ikaw naman na mo, second year. Second year. Ay, Naging dumay na. persection kaghap. Waroy. Forever na ako nag-espa. Kuwan. Ano ba na? Anakon mga Crush Ay. na rin.
Oo, amo na Mga tayo mga crush. crush I crush. think nag-join na kadtuhin Miss San Jose in high Wow, school. Miss San Jose. I was 14 years old. Big Yeah, 12, 14, time. 14. 14. Maram kasun pag api ko tun Miss San Jose, summer, pa second year. Pag api ko Miss San Jose, ano, didas kanan San Jose, patron-patron. Alam nga man din. Miss San Jose para bugos nga. Kay may iba nga San Jose. Amo. Okay, so Takloban. may San Jose Tacloban, Kay oo. Miss San Jose di ka kaloogan pala. Maram ko, nangangataw ka to kay, di ba, second year. Takay medyo, anak lawas to, bagan, daraga na good, mga 18. Puaro ko may datuhak na nguya ba niya, edad 21 years old. So ko shocks, 10 years in that gap. Pera ka, Mga 13 13. or 14. Mga 21 to 22 years old niya. Di rin lang plagas. Bata pa. Had to na time. Ah. Di rin nagriton bata. Kay bigso to nga ni Kuwan. Nag-abot pa. Tapos, oy, may ano ka, wari ka, hanhay, adto nga time nag-api akong Miss San Jose. An patudhan akong co-candidate na taga Manila. Waray bumalik ka Manila. Kay, gusto talaga niya nagstay di dahil Leyte National High School gihap. Pero, ang high school kasi, bagahin, pag may daim mo ng nguyab, baga naawad ka, bagan diri ka proud, nga may nangunguyab. Kaya naman naawad ka. Diri kay syempre naawod kat yayak nun iba nga tao, di ba? Amo manggulay to. Amo dat problema ya. Kay imo giniisip iti Oo. mga tao. Oo, bagan Oo. maawod ka nga. Ako rin makatukaawad pag daranak magas. Hindi mag nag-iisip pa era. Oo, kay syempre iba mat lalaki mag-isip, Oo. iba mat babae. So nanguyab at to'y haam, tas ginsagot ko. What? Second year may uyab-uyab na. Pero mga ano man lang to, puppy love. Tapos Dere. pero Dere pedigree lab. dere pa. pedigree, puppy love. Ang pataraw magurat to kay gusto niya mag-upod kami ha school, Leyte High. Nadiri ako, kay naawad lagi ako. Di ba? Dako man itong school. Ay, bisan patunda ako kay mga ano ito, mga kilala ha school kay mga pag ano man, magchichika-chika man iton. Paano? Uy, hikurvi may uyab. Takay kay may dako ate dito. Ate Tintin. Oo. Masuring, ang bugto to ni Tintin ano. Agida, may uyab-uyab na. Mga sagad ba iton? Ay ano man. Kaya normal high school. Tapos sa high school, siguro mga second year, amad ton time nga, sige kami, ano na, lakat-lakat, sige kami, puro pasyada. Dili kami nasulod sa laksa. Amo kayo to, nagkakating class ka. May Oh mga my times lahat goodness. to, nakato kami tanawan, nagangarigo dagat. Never ko ito nag-experience. Wow, ng never nag-cutting classes. cutting classes. Waso. Kay kuan ko dako, focus ako nag-studies. Focus ka rin studies. Yes, of course. Amo to, in second year high school, amo daton time nga. Sige na ka mo cutting classes. Sige na kami cutting classes. Makato kami Daw. ha tanawan. Makato kami ha. Makato kami, mamatro kami B&G. Cutting class para mamatron. Amo talaga ito. Mga pro. Pro pamatron. Mga pro pamatron kami hadto. Masingat to yung mama. Dere, may dato na sa garawan kabulig. Kano ka? Nagpupurula, nag-iritumtum. Ay, kinamatrong kami ha, B&G. Sige kami sudoy. Di ramaram, nakanto kami at tanawan ng ngangarigo. My goodness. Agyaman dun marisyo maya. Anak barkada na to. Hera Larina, Hera Rutrina, Hera Ira, Hera Pamela, Hera Darlene, Hera Rojane. Amo na to. Uy, ano? Kuan yan na. Ano ito? Patron yan na dito hakuan. Mabay dire. Uy, birthday na ni Kwan. Uy, tapos yan na ni Kwan. Waray kamit mo. Patron la. Tapos, patron, birthday. Amo la. Second year high school. No, ano pa ba ito am natabuhan second year high school? Marisyo Kwan. Marisyo ha, pero very good may medyo natatakha ako. Kay, damo man kasi memories hadto na time. Busy ka ha Kwan gyapon. Busy Busy laha. cutting classes. Diri perme. Diri ka dito nga kada simana mga cutting classes. More on pag may mga patron kanda rutrina ha tanawan makadto kami or patron nga diha maras-baras makadto kami sugad ba amaton amon. O tapos
Kami, whatever. Man to normal. May mga, ano ba? Waray man ko to mga Ang second year. activities. So, okay. Ngan kuan kasi siguro kay first section. So, mo mga, Umayong ka first section. okay lang. Okay lang. Okay la. Oo. Ma, may da, Saan ka man nag-start pag skates? di daga pa da. Second year ako. Mm. Second year, third year, fourth year. Mga sukadada. Second year siguro. Mo na to kita time na pag weekend, tapatakloban kami. Kaya takloban kami mag-skate. Kaya mas damon nag-skate. Tatakloban nga mag-open spot. Pero Siguro, nakikita ko na ikaw hadto. Kay Dida Rizal Park, di ba? Amo man itong skating area, diri pasarado ang Rizal Park. Rizal Park. Rizal Park, Tabukan Santo Niño Church. Oo. Di ba? Damo ito didan mga... Nakada kami dida. Di ba damo ito didan gabi na mga homeless ang nangangaturog na mga taga Tigbaw, ang Di, mga mangarap. mag-itom. Pero amo ito. Ang mga native, sorry, di mag-itom. Mga native Mga dida Aita. bagan mga Aita hera na nanlilimos, tas adera nakaturog nga Rizal Park. Tas hadto dito gihap damon mga nagsiskate. So siguro usa ka hadto. Nakada kami dida pag weekend Saturday, Friday, Saturday mga sugad kami ni Radudot. Kami ato. Kami man ni Dudot mas lan So saan ka man nag-start pag skates? mga nito mga second year Second year siguro. high school. Second So year. kano man nagustuhan mo pag skates? Ano ba? Waray man kay baga nagbibiling ka man mo sports. Awan mo natipuhan. Baka mo pa man ini. Kay dere man ko dako na waray kumbaga direct na ayon hit team sports, di ba? Bisan niya na di man nagmumulahin team sports. Pero nasa rin ka nag-part kan baseball. Ang baseball ako is elementary. Okay. Pag high school, waray man mga sugad nga activity private. St. Mary. Oo. Okay. Public schools, Damo damo iton. ito. Kay may mga ibraa, may mga iba-iba nga. Oo. Kay every first kay nanunumdum ako haliti hay madalas sa tira mag-anuhan mga city meet. Yan, mga sugad Tas nag-evraag ya patakloban, 'di ba? Pag high school, waray naman mga sugad na activity. To nga, didikitat kuhan. Didikitahit skateboard. Kaya bagan mas mapay man ini. Mas extreme kumbaga sports. Pero nagbi-BMX gihap kami na elementary. Wow, elementary. Kami gihapon nito Ni nira Dodot. Dodot, nira Ricky, nira Edric, mga kuha kami nagbi. Pero waray ka palitihin motor. Waray Nira daddy. kay amo nga nito nadisgrasya ra tong motor. So dire ra talaga. Bawal dito. talaga. Bike la, skateboard, amula na akong kuha kay basketball. Nagmumulay gid kami basketball pero to ba nga kuan la ano pa ini join la sige basketball kung may basketball kung. Ay, ako ngayon, ang mga memory ko kasi SPA and Special Program of the Arts. Api ako dance group. Dancer ka ngayon. Dancer club. Dancer ako. Mga taliya-taliya to. Marimar. So, ganito na mga sayaw. Dancer nga. Tut. Diri, ibad to. Lalagapak. Ibad to. Plug. Amon ako nanumduman na sayo kami mga Theater. intramurals. Diri theater nga. Diri, dance group. Kami ang representative and Leyte National High School na Diri dance group. nagdadayo-dayo sa karito. Di kami, na-attend kami mga division office, pag may Okay. invitation. Pero usually kanan kuan la. O usually, ka ng Leyte High. Or may ka mga dance show para ito na year. So, nananayaw kami. So, nagagabihan kami pag-practice. So, nakakaambot. Ano ba ito name ni Kuya Christopher? Kuya Christopher, makaritad tiyo mag-volleyball. So, nakilala namon niya kay Leyte High Gym. Diri pa saradong Leyte High Gym. Di ba? Naiyaman na natapos ang Leyte High Gym. Lately naman nasarado ang Leyte High Gym.
mga siguro fourth year na dakadto hiya na totally na close. Pero before that open lang tiya. So adto ra nagpa-practice, tapos na kilala namon hira, tas naging crush niyan amon sa nga ka grupo. Tapos amo to nga nadungan niya amon hit gabi pag-uuli, mga sagadla. Tapos amo to na high school pala ako siguro second year. Nagagabihan na ako school kay natatapos ang mga practice 10 o'clock, 9 o'clock. Very active ka gud. Amo lang ako other curricular activity. Aside Kay from ako more on sugad while hi ate sports. more on sports. Ah. Oo, more on sports siya. Volleyball, basketball, amo talaga tong kan ate. While ako nadira kiton mga sugad kay baga nadira ko mga mahugaw. Siyempre, masakit it mga kamot. Di ba't volleyball masakit gurito kamot. Kay pag Oo. Ni tinira. ate amo talaga to niya. Sporty ate, wala ko more on cultural, mga dance, Oo. mga art. Kuwan ka ngayon, naka-adapt ka ngayon han kuwan. Charot. Ano to? Ano to may dalida late ano to? Late Kalipayan. Oo. Diri, Larit Kalipayan. Ah. Yon, tapos, ano pa? So, third year. Ano man luwatan ni mo greatest memory ha third year? Third year Nangaing ka man. From first section to? from first section to the second to the last section. Second to the, so, third section. Oo, third section na ako. Direk maaram kung Kaya ka man ang third bright section? to or good move or bad move. Kaya naman, ano man yung pagkita? Naging good move or bad move? Very good to kay may dito nga awan mga grupo nahan mag-upay na ba mga Dito na naka-find ka ng barkada talaga. dire meron na akong mga barkada pero dire man papreho ba. I mean ano ba niyan? Paano ko explain? Kung may linorong, dire papreho linorong. Di ba? Kung singuntang, adi kita left. So may dakabarkada nga more on the serious side. Tas may dakabarkada nga more on adventure. Kay kung dito mga dito mga upper section, syempre may sa meron ka nga nga di kita left example may good maka de right. Mga to na kung third section kung ano kumbaga majority nga di kita left bisan itong lorong nga linorong nga left kita nga tanan nga di kita right kumbaga urusa ba aswan ka mo ba namo so mas marisyo an third section third year ada na good na started mga kuan mga so mga mas anakon memories nag-start na didahin third year damo kay ginhimo namon nga locker an amon mga burtanganan sipid kay syempre nangain naman ng mga sipid nakatulaga pa sunod gingawas namon kanto namon nagawas tapos ano ni tsura niyo burtan sipid hala ba nga bench ba type bench type abre tapos pwede lingkuran pwede lingkuran okay. So amot to nga amot to third year ato na nag-istorya ka partihan Christmas party dere fourth year ato okay. Pero mas marisyo na ng fourth year. Okay, pero di na nag-start ang karisyonahan fourth year at third year ba na talagang amo na ito nga damon activities ba kumbaga na-excited ka pag susulod nalilipay ka pag susulod kay damo it ano pa ini damo it ginihimo school may dagapat to mga mapia to cooking something TLE. So anon imo TLC hadto? TLC. Anon imo TLE? TLE more on dito kami ang cooking kay mas mao pa yan cooking kay di ba pag may naluluto. Kami kasi pag may group, pag may naluluto, sige na titilawan natin kung marasa ito. Kami kasi tungod manggod nga damon section sa ang mga sugod dito na mga courses kay di ba napili ka man nito. At mga sugod dito nga courses nangangadto dayon nit mga first section, mga SF. Kami hangatanan may dasugad talagang party at subject. Diri, tungod lagi haamon, damo-damuan it section, ang mga nakakadarahan mga sugad dito, ang mga
higher sections. Ang mga anabibilin, ang mga agriculture, ano talaga dito pananom. Nangato Kami amon. kasi, bagan for the entire year, first, yung tamananahi. First quarter. Waray Second kami ito quarter na-experience. is yung magtatanom. Mm-mm. Fourth quarter, third quarter. Basta by diri permanente. Kaya nanunumdum ako, may da kami hadto panahi. Apron anay. Tapos after an apron, Kay guti ay lakasi ka mo nga Oo, ni. cooking. Kami kasi, tungod nga damo-damo ng section, bisan in 1 year, diri makakalibot nga tanan nga section, sito nga scores. Gets mo? May, singunta, ini nga first 3 months, ini nga section, amo hiran mga cooking, amo hiran computer. Wari nga nik maka-experience ang computer course. ako kami, kaya nang Kaya nakatulad to ang mga higher section. may da kami computer lab na Pero okay na kay Marisugyapan, so, nabaro ako paano mag-alagahin manok, paano magtanumhin mga pinya. May itong gintututdo. Tapos, electrical. electrical. Oo, ang paano magimuhin mga extension wires. Paano maging nuclear energy? Dirigad. Ang iba nga ni kay nagtutun paano mag-welding. Ako, Oo, ano ang tawag mga ito? nakadihan lower section, amon era mga ginkukuha na courses. Skilled. Oo, mga skilled, which is okay, gihap. Mababaro ka talaga. Oo. Ako, di da cooking, amo lang to, tapos apron, amo nanumduman, apron anay, then cooking, tapos ang cooking, amon marisyo kay, syempre, kada udto, may nagluluto, tapos tilawan niya. Tilaw na laka mo. Marasa ini, puro marasa kay, libre man ka. An marisyo kasi haliti hay hadto. Pagdating ha mga intramurals, Kay damo. mga acquaintance parties, oo, kay damo, oo. Kami, Tapos, waray kami, ang mga crush ng campus, ano nung dumlakad to. waray kami sugad kay, tungod good man na nga, strict an kuan, han mga policies ba? Sugad ito. May da kami acquaintance, intramurals, mga Christmas party. May da kami intrams, pero waray kami itong mga acquaintance. May daga kami Christmas Prom, party. waray ka mo prom, di ba? Waray kay... Ay, waray ya mag-prom. Mo pa May da, junior, third year, fourth year, prom. Tapos pag fourth year, may seniors ball. Waray ko Waray talaga. Waray ko naman na sugad. Which is mo pa inalaluat. Kung baga hadto na time, gusto mo. Pero yan na. Pero marisyo talaga tuhan, marisyo tun third year ako, amaton, ang third year ko liwat, amaton mga highlights and mga prom, tapos api kami mga kotilyon, and amon group, api kami mga kotilyon, kami mga nananayaw, mga, ano ito, pag entertainment part, han mga big events, most of the time, api kami, anamon mga sections, kaya more on arts. Tapos, very competitive anamon mga ka-group when it comes, may deton, di ba may deton mga Science Month, Filipino may Month, dagap kami iton. Sugad iton. may da mga competition mga competition na, ano tawag ito? Nga, competition nga, na gihimo ka mon jingles, ini nga poem himuan yung jingle or a minute theme for this month so gadini maghimo ka mon jingle ito namon mga hadto mga competitive ito hera Rogin ano mga kabayutan hadto competitive paghimon mga third year tas amod to ang mga api-apin mga marishubat to haliti hay pag third year. Syempre pag third year ka, first time mo JS prom. So, Kasi may daka mo mga GS. junior, senior wala prom. ka wala. Di ako Palito, no? Weird. Diri ko To think nga private. ambot. Diri kaya pa ko maaram. Kaya nung kami waray hadto. Diri ko yung ma-recall kon... Pero waray may nag-demand hadto iyo nga magkaadan prom. Kay pabunggayad ton prom hadto Sacred Heart, Lady Prog. Siguro. Ambot ka, waray. Ambot. Amo ito namon, kumbaga, Na-miss talaga to na-miss. niya, no? Oo. Kunya na. Kaya amo na ton time nga masasayaw mo ni mo crush. Kaya naman masasayaw. Kay, di ba, Ibubuk mo. grabe to, ato napila, tas ibubuk mo diri. Bagahiyahin, di ba, amit to bagayahin, bagahin,
ma-reach ka, ma-start kahit mo junior life. So, tiyara gini mo bagan may deto nga prom. Bagayahin gathering mga junior ngan senior high Waray kami school. actually. Actually kung namamati taga Saint Mary. Saint Mary guys naman. Ano ba? Amon ba year anwaray or nga Or kay ano waray. Oo, amon lagi ano. Kay wari ako Tapos maram kan amon venue pero may people center kay amo lan maiguan junior wari nga ako high na-experience senior. So, one of the umbaga waray experience kumbaga ano tawag ito. One of the lacking amon experience sa high school. Na-miss niyo Oo. to. Kay sayang, 'di ba? Sugad yan baka kinta nga to paano ito, di ba? Oo, pag magpakiano bugan ha, parang paano waray ka mo prom nga amot Kami pinaka-highlighted luwat- junior ngan senior. Kami luwat na waray prom baka kinaano, paano? Sugad ba? Sa bagay kay an JS prom very an JS prom ang kaorog man gud na mga private schools na kadiya Tacloban. So maaram kapag season nat JS prom is February and March. Amo to season ni JS prom kay dawon at mga nagpaka formal wear, Waray kami. nagpaka Americana. Sayang. Oo. Pero waray kami sugad. Diri nga ambot kon may dapat to o diri lang kami involved or basta waray. Bahin, waray good man ka Waray, mo. oo. Oo. Kay Or kon ba- manunumdum mo Or bangin may da kami, waray ka mag-attend, pero imposible nga di ka Oo. ma-attend. Ma-attend kita kay syempre ba nito maignom. Waray gad ignumi itong kay high school. Ano man la. Kuan la sarayaw. Bangin gud man waray mag-attend. Dance, ano la, bagan disco ba? Disco. Pero waray ako nanunumduman ng amon. So off kami to waray kami. Dili ka mo inhan mga Waray. mga JS. Very Amaton, and third year, nabibisi gud man kami puro kuan pagdios. and third year, to bagan, syempre first time mo, parang ilulok forward mo talaga kay, ginlulok forward ni mo mga outfit, hato, uy, hinikuan, ang mga sikat, May Ano? na to fashion kuan. oo, ang mga sikat hadto, Fashion ginlulok capital. after, ginuhulat mo talaga. Tas diri dad, kami talaga napatahi kami, mga suga dito. Bangin amo ton reason nga waray kay kuan niya magarbo or expensive or Diri man, bagahin, syempre, oo, maamot ka para han prom. Pero kumbaga, once, pero kung nakot may anak, syempre kailangan nila ma-experience ka dito, di ba? oo God, kay party to hiton coming to Teens. age, oo, coming to age na mga, parang prepare ka mo how you should be when you are wearing this How you dress. groom. Oo, mag-groom ka himself. So, pagwapuhay to, pahutsayay, talagang, halo, pagdating ha JS from, halo, wapo man ngayon ni Kuan, ano, kung naka-formal naman to. Wapo man ngayon kung naka-Amerikana. Amo Kulang na lahin salamin nga Bupay nga ni hadto diri pa usoan cellphone, 'di ba? Kumbaga hadto talaga ano mo talaga ang memories ba? Ano? Uy, kapo man ngayon ni ko pag naka-Amerikana, labi na kung nakasalamin. Lurog, iba na salamin na nahigda. Ay, gatok. Anyway, samad to. Tapos after hiton, amo na ito, ngayon kita, after Mag-gimmick. JS from kay mga 10 o'clock. Kasi ito, kukuhaon na. Kasi mama, pwede, ayun na, makato kami hakuan, mag-gimmick na after. Siyempre, nagpaka-outfit na, di ba? Masulod na mga kuan 6,500. Di ba ito mga gimmick na to? Sanctum. Ito 6,500, di ba dati? Tapos, may dadto Haliti Park. Tapos, Sapitan Christina Salon hadto. May ito 6,500. 6,500 hadto. Oo. Tapos, an aquaglass na yan na, anito dida, may Tabukan Santo Niño Church. Diskuhan man gyapon ito dida hadto. Dida may mga sugarito hadto dida. Tapos, nanunumduan ko ngayon ng high school, kami ni Ate, mahilig kami ni Ate mag-gimmick. Kaya Ate ang tumasay. Imbitaw niya yung mga barkada. Upod ako niya chaperon. Or, basing, uy, may gimmick kay Ate. Inuupod ako niya. Kung may gimmick na barkada, tapos may gimmick ka niya mga barkada, durungan kami. So, Malakat ngayon ka mo na. oo. Naabtang kami ito ni Ate, alauna, 2:00. High school pala na, gimmick na kami. Kumbaga, kaamo to ta kung diri gusto nga ma-miss out it at mga anak
in the future Pwede nga. akon, kay conservative man ako, di man ako nagawas sa high school. So, Okay, makaarawon. Ang high school, talagang, ate kasi, uy, but, para tugutan hiya, igupod ako niya. Or so, ba ito? ako So, wala man ako bugto. So, kami oo. lang ni Mano. Di man kami maglakat good kay. Okay, Hindi mahilig. masumo. Alagat di rin maglakat. Di man kami hato na kuan la balay, kuan. Nagpipinangadi. TV. Kuan. Pero di rin kami hato maglakat. Never. Never. Ano pa ba? Kami, third year, basta amon di na nag-start ng highlights naman ng third year. Ano pa man yan, iba na highlights? Damo Kay lang. maram ako, damat imlinorong na highlights. Di mo lamayakan din Diri ka. Spill it! Spill it! Diri man Spill ako. the beans. Diri man ako naglilimit. Kumbaga, di na nato nag-start, syempre, may da ko na may gira ka na mga barkada, may da ka na mga friends nga. Ano kang klasihin sangkay? Sangkay, very good. Loyal. Oo, may kami group of May da- friends na. May na kamo ito nga, pag may ginaway an usa, maresbak ka mo masugab. Di rin man kami mga awan, mga kay-awayon. Wow, dere. Waray, anamon la, may da kami groups na, inom, may da kami groups nga, kumbaga papreho namon mga hilig ba, mag-outdoor kami, Pero pagdating ha inom, gintutugutan ka ni daddy. Oo, okay, danay, habalay kami nagiignom. So, Wow. may da kami sinisering, kumbaga, diya routine, pero, Pagan regular. bagan regular nga, once, singunta, yan na nga Friday, adi kami kanda bong, dito kami rabalay. So, no, luwat, adi kami kanda Tapos ang era dodot. parents gihap, mga naalaw la. Oo. So, after Okay. ito, adi kami kanda Jake, kanda Jack, adi kanda Louis. So, bagan, depende kung diin namon gusto mag-inom, or danay habalay. So, Kung hino iton host, siyan mapainom or nag-aaragmot ka mo. danay, kung syempre, ang parents na allow, danay, so kadabalay, idadi, nag-aamdam na, Wow. sigunta, iremnon, Iba ka talaga. maasarin na ito nga. Ano, ay ka mag-iignom mo, kahirapuyok, pag dani dito kami San Joaquin. Pag sumiring na, Naabot ka mo San Joaquin pag ignom la. oo, okay, kung diin nga balayan Talaga daw? mag-host, dito kami, tapos di rin man Wow. kami, pag pinalakaton na, sige ta mag Once nakainom, dito na dito straight. dito na ka nakaturog. Ah, So, oo ba? amo nam ginihimo. Marisyo ano? So, pag didilo tabalay, amo gapan kuan mga, So masarit ka lakan daddy nga. Daddy, Makato dik kami. maulian na. Oo, dik maulian ng gabi. Oo, sigunta Friday. Hindi, ato kami kanda kuan. So, Haamon liwat, habalay liwat, okay lagi hap may nagiinom habalay. Amo to rule nera papa. Di dinala ka mo pag ignom kesa gawas or whatsoever. Oo, amo. Pero bawal liwat kami mag-sleep over. kami, okay la. Kasi syempre, babae Oo, kami. Kami Oo. okay la. Tapos, buwas ka na lang mauli. Pag okay na. So, during the, sigunta, after 5, butang lat gamit. Friday, butang gamit, then lakat na. Pasing ka lang, makato kami hakuan. Ini nga balay. So, maaram na tira, hira nga, Basta adto ka leto nga balay. Oo. Ba? Sugad. kumbaga, hirag hapon, na reach out han parents nga, ada good manera, sige, di na latira Madot mo pa di yan, na no? nalera mag-inom, ay nala pag pinalakata. So, kung ano't kinanglan, pulutan, or dito na laka mo. Ano man yung gininom mo to, Red Horse? At to na time, Red Doors pa kay, syempre, Makusog pa. may sugisug pa. Pero, Red pa. pero ito, dito lang kami balay, amon mga experience na, which is very good na para, Oo, ano? Oo. Kambaga, Actually, bisan habalay, parang it was a good practice or bagan training nga. O sige, pakadati mo friends pag inom ka mo didi or sa ganito matugot era nga may na sleep over habalay. Bagan diri big deal ba era nga iglilimit kami nga ay dire dapat puro la kami talaga, studies. more on, so na stay habalay, na nangaturog, kay, di da nga, nagsasakristan ako. Oh, Wow, nagsakristan. and had to na time,
Laka. Oh, nanunumdum yan pag iya Nanamdam ako pag sakristan. akon mga day ko na like may mention tiyo mga ngaran. Mga high school classmates mo gyap or dere iba May lalimotera. dere kay actually ako bakit ako nag-join ngadto ha. May dako gyapon mga classmate tas may dako lot higher year ha akon pero mga barkada ko nahan childhood or Childhood friends oo, mo na. or di kaya ang mga high school elementary mga Pero Hira Michael, ano gyapon Saint Mary's? dere higher year hira akon. Pero Saint Mary's. Dere kuan hi Michael other school. Iba nga may- school. So yung Michael talaga childhood friend. Oo, hira, Hira Michael, Hira Dodot. Pero yung Dodot, Hira Julius, high school. hira Barkada. dere kay kuan kumbaga mag-neighbor kami datihan. Childhood friend talaga. Dili Ay, hinaman na gyapon ni mo good. high school friends talaga. Barkada di daha Saint Mary. Ito, kami elementary kasi Irabong. So damo la kumbaga Abagan from elementary hasta nga nag-high school gihap. oo, Na sugad. okay. Tapos may dalot na dugnan na sugad ba. Pero amo iton Ay, maram ka, amoy tut akon bagan regret. Parang wari ako naging, may mita akong mga classmates sa elementary nga. Friends ko Facebook. Pero waray ba makontinue na amon bagan closeness, and amon friendship. Which is, nare-regret ko itong. Kaya bagan, parang wari ako classmate sa elementary nga. Makasiring talaga ako, uy, friend ko hiya, pero diri ko talaga as in close. Parang how I wish na continue bad to nga friendship kay tungod nga amon ibang mga close friends nag-iba nga school or nag-iba na herahim. Syempre pagdating in high school na iba na yung set of friends, pero may dako classmate han elementary na very very close ko elementary tas bisan han high school di na kami mag-classmate, naging very close ko gaya parang han mga later on in life na han college and adult years na wagan waray na kami maging masyadong close. Kurt Rehis, taga San Jose Tuya. So bisan na kami diri mag-classmate, bisan di na kami classmate high school, pag iya birthday, gini-invite ako niya, sugad ba? oo ako kadamo Pero at least ikaw, from elementary talaga to high school, May friends mo lagi hap may dako kasi talaga. mga elementary friends to high Ay, school. by the way, kung hinot akong classmate nga nihan elementary, nga, nito ha, Santo Niño Sped Center. Bangin may nakam group chat han elementary, gadak niyo. Malitaw. Kami elementary may dako may da kami mga friends tapos naging high school kami friends lagi hap. hasta nga nag-college kami nag-iba-iba kami Schools. schools pero may da kami sisiring nga di maaram may da kami sisiring nga bagang time nga para kumbaga Para had imo amon, mga friends sa high school Oo. and elementary. may da Okay. may da makadi kami so may gathering nga di para ito hit akon friends sa high school High school. pag nga di para na Elementary. or nga di para na akong College. neighbor Oo. friends Childhood friends. childhood friends and college present la after an college ito la mga hi hello ko antos kung may da, mga Iba talaga ito may elementary, mga, high school may ano. mga gathering lang an college may mga kakaurusa ka mutro so ito laba pero amo ito an college elementary amo talaga high school elementary amo talaga mga kon nga na akong kasi iba nak set of friends may dako friends sa school Wow, very friendly. may dako friend outside of the school Han high school. an high school may dako friends di diha kumbaga depende kumbaga di na ko tumambay friends ko dito kumbaga bisan di na ko tumambay Mo pwede ka gud talaga mag-consider palo. magkaunsil so natambay ako sa Cavite West pwede nga didakan dabong didabanda or pwede lot dito sulod dito kan dadudot side so dahil lot nakadik dito may naganaga dito may Aquino Village tapos dahil lot dito Cavite East mismo kumbaga kung diin la ko na may mga friends ito ko natambay So tambay ka talaga. oo natambay ako Di ka homebody kumbaga. Dire nalakat talaga gabi kay nagdanigya Halakat-kat gabi. Tutugutan ka pa paglakating gabi. oh god kay dani kami nag-skate ni Dudot adto gabi mas maupay man ang gabi kay di na mapasok Oo. so dani ang pataklubang kami kung di nila amula di rin man gug malakat Di rin malakat kung may injury, pero kung may injury, malakat good. so amo ton high school third year maupay ang third year tapos
may da kami to math teacher na kuan niya, anong tawag ini? Kuan la ba ya? Liberal ba? Mm. Kumbaga, very open. Kung gusto mo mamati, didi front. Kung di ka gusto mamati, dito Nga ka tuluyo. maluyo. Mm. So, syempre, nakadala. Nakain ka man. Nakadakon middle kayo. Gusto ko, ito ba nga, may demonyo ba? Gusto mo mamati, pero ano saan kayo? Didi kita, didi. Adilakot butil nga. Tinuod? Tapos, Wa, subay ni Kawan Demonyo. Dili Kawan. nagkaklase nga to. Himam, nga di haluyo, nagbabanda-banda, nagkakarantahay. As in? Oh. Kumbaga, may daka naman, Derek. Makakapuy yung kamanla pag sinawa yan, no? Oo, nga, Pag ako ng teacher, kakapoy man yung pag sinaway, mga dag ko naman kamo, mga padlas. kuha na ka to pag susurat na nga to ha. Nasing, Mr. Kuan, answer didi. Answer ka naman. Halala ba naman ito? Masubad na lako niyan pag kuan, pag quiz. Dorong. Pero never ka na hulugin subject. Waray, dire. Kay kumbaga, waray-waray talaga. Puro pasado. Pasado. Oo. Mm. Kaya dire man, paano ka hulugon? Hindi ka na daw din na ma-enroll sa St. Mary kung mahulog ka. Dire nga, nasulod ka man. Siguro may dakala kasi mga subjects na gusto, may dalawat dire. Han high school? Oo, kay syempre. Sa bagay, to Dire man nga tanan na, like, for example, Ay, ini nga, ano, na Filipino. greatest memory ko, second year Ano? high school, ha, pagdating hanak teacher, ha, may dakat to teacher, nga, adto, ha, di ba, yan na, nasing may mga harassment, adto, may nanagya pa nga, harassment na mga klase teacher, and usa kadto nga mga naka-experience sa Leyte High. kaya naman waray to kuan. Basta Waray issue. permit niya pagtitinawagon. Miss Cardenas. Tawagon. Takay maluya ka, mat. Titinawagon ako. Tapos pag direct nakaka-answer, sige, libot na la. Mm. Ano to? Libot in place. Okay, sige. Kasi nga may that to time nga, di rin na ako nga ganahan pagsulod. Kay, ito nga ikaw, permit ginti tinawag. Kapag isusumat mo kanda. Ama na nanak ginhimo, ginsumat ko na kanda. Mama nga, kanda papa. As one time, may Uncle Noel nakabakasyon. Inopdan ni papa nga to school. Bagan, kuwan la ba? Bagan, nagpakita lang nga, oy, bagan, ano nga oras ini nga subject? O sige, makadto kami ni Uncle. Tatawagong ka namon while nagka-class. Bagan, sugad ba? So, ano na, ako matutera papa. Pwede ko nungan Miss Cardenas. Nasading na nga to hanak teacher. Sige ko no, Miss Cardenas, imo father. So, okay ka la. Kay, di na talaga, ito nga ni nga, di ba, maaram ka man pag ginpapahiya ka permi. Waray komprentahan nara. Waray komprontahan niya ra papa. Pero bagan, aano labay nga, ayaw ikaw pag kinuwan kay adi may dat kag anak nga nanginginano. Bagan sugad la. So, bagan after to naglayluhiya. Pero may da talaga to time nga nasugad to ya. Miss Cardenas, iti mo grade, mula ini, bagan, something like that ba to, dinak na nun. Manunum tak mga classmate nga nagkikita ni kay, in front of everyone, talaga mas sumiring niya, okay, Miss Cardenas, libot. Syempre ako, sige, lumibot ako, pero di ang bagan nagmo-model. Lumibot ako nga bagahing kuwan. Bata-bata. So, amo talaga to. Ambot, di ako maarong kung hain na tiya na, pero nasaman ako, grabe man niya. Pero, damo nagapatuan mga ibang section nga na reklamo about sa iya kay amo lagi to. Baga kabahin, ginhaharas, tapos, masensya, uy, mahusay man yan at may dat mga sagad ba, may dahil mga, uy, mahusay man yan at takay, may daw mga estudyante nga, syempre, mga dagkon, mga boobs, tapos naka-white nga, di ba, uniform hadtuhan, aliti ay kay white. Tapos, So, nasilhaga sulod brown ba? ba? Maroon. Maroon. Red, maroon. Bagan, kano ba inihiya mo? Pag nasulod at nakikita ko ya corridor, sa kagabal doon, makatagagabal doon, tapos nakikita ko ya, ala, namimili ako iba nga. Kaya nadiri ko talaga nga makita ba ya? Ton, siguro highlight na high school nga, mas nakasiring talaga ako nga, may da talaga mga teacher nga, ma-take advantage ba iton,
immaturity no sa nga bata or ito sa nga sugaditong teenager bakay kun mapadara ka talagang sus talagang ano ka. Madadara ka good. Dadara ka talaga. Kami. Kaya syempre kung may daka sugadito may daka father figure, may daka talaga na dirito tama, 'di ba sugad? Maano ka talaga, maano ka talaga, ma-resist ka at mga sugadito ng mga klaseng tao. So amad to. Han high school ako. Second year high school na dadto. An akon sugadit Bata pa. may dako sugad nga high school. Oo. Grabe bagat. Nasa man talaga ka to. Ano ba yun? Agi mas naliwat na di rin ako pagsulod ba? Kami Amon. namon ito lahat ng mga subject ang mga the best. Math, Filipino. Talaga naman. Okay. I mean the best teachers namon na may da. Ito math, Filipino, PE, PE ba to? Physical education. Oo, Basta PE. sorry to. Amo taran mga mag-upay kay pag Filipino na to, ma-over na ako. Kay mo di naga-attendance. Hindi naman ngayon ang teacher. Amo. Amo nga gusto namon hira na mga teacher kay diri hira. Free la ka mo, Oo, free. kumbaga kano kini makikinguan nga mga bata kay lad kuan ano ito pabay ihirat ira freedom kay nag-explore it ng mga bata. So amo ito math, PE, math ngan Pilipino amo na class subject. So mga alas 3 na over na ako kay 4, 5 wala naman mga amo na to nak subject. Ano't over? Na over the bakod, nagawas ka na. So ana akong panginihimo pag over ko third year ako nag-start mag cutting class. So pag na-over ako Nakain ka man. naulik anay kay syempre naka-uniform ka, magliliwan ako balay. Then saka ako magawas. So pinapagliwan ka. Ipapagliwanak ni daddy. Pagliwan anay bawa ka makadto computeran. So liliwan ako, makadto naka-computeran after. So magko-computer na ako. Pag may nag-rubing at computeran, naka-civilian ako. Direct ka naka-uniform. Naka-uniform. Oo. Mo pa ito nga tip daddy. So amo tanam gini mo. So ana akon mga Ano daw? So daddy, ginto tolerate ka la. oh, siguro, oo, bagan okay pag liwan anay sugad na. Ano naka pagkikita to ako. Ano inover ka na lawat? Oo, kay waray naman subject nga kuan. Wow! Waray naman klaro Para nga, subject. klaro, Pilipino, ano ba tutuduan Pilipino? Marunong naman akong magtagalog. Kumakain naman ako ng... Kumakain naman ako ng mga salitang ugat. Di ba? Hindi. Mga pandiwa, mga Kumakain ka ng salitang ugat, hindi. Ano to? Salitang ugat talaga. ang mga pandiwa, ang mga ano ba tawag ito? Ano ba? I, U, oo. Pandiwa, noun? Adjective, ambot. Basta, noun, adjective nga. Kay tikang nim ka elementary, gintinunan mo ng Pilipino. Pag high school, May Pilipino laga 4 years. diri, unom ka nakatuig nagtuon ng Pilipino. Okay? Left and right, front, back, center, Pilipino good. Plus Filipino ka pa. Tapos Pilipino. Pag fourth year, pag high school mo, another 4 years na lawat. Ano pa tagtutunan nining? Ano ka pa pag college? May talaga Filipino. Waray na mag-enroll to. May first year. May Filipino pa. Diri kay kuan ako nag-teacher. Okay, sige. Iba pa ta college. Vibes O, tapos? So amo to diri na uli Na-over ka? Na-over na lako. Damo kami to na-over. Med ako nga na to. Damo, pero kamo. Damo kay may na kami mga hagdan. Pag May hagdan na talaga. amo na Nagpahimo ka mo ng hagdan. oo. Naghima balay ko na ba kahoy ba. Pag siya nga, oras na. Tara na, usa-usa la. Dili ka mo durungan. Okay, waray man kami dara kay di ba may locker man kami. Aliyo. Oo. Puro tangan na iyo Nama. siligan si Pid. Kay, actually, in history to, di ba ang mga bag na habagat, ang mga kuwan, Gimpapangawat. diri, Haliti hay, nakahabagad ka nga ni, pag hinay gud nga pag-andam kahit nga bag, pwede kuwawa. diri nira mga kawat anamon mga bag. Kaya anamon mga bag is ang sandobag. Nga pula nga ningan busag. Pulang ang busag. Kay, di ba, nag-uso ito ng mga habagat. Siyempre, kami high school, kumbaga, hinon pinakauwat, uwat good. So, ang gindaran, nagpauso na ito ng mga habagat. So, ang amon luwat,
gimpauso ito na nga sandubag. Anang mga libro, notebook na kadat nga sandubag. Nasulod kami nakasandubag. So amo to nga kapoy man. Nag-uso nga niyan dyan sports hadto. Makapoy man ini. Nag-uso iyo ito. Ang dyan sports nag-uso liti. Hay, Matanan na branded dito nga to nag-uso. Derek kami na Kami sundan uso hadto kay wari. Uupat kami nga na eskwela diri kayan budget. ako re maksumunod ang uso kay nag-usoan an iton nga ano ton tawag ito nga ni nga mga bagat so ana magindadara iton nga ito nang sandubagla so ginbibilin naman ng sandubag ditan kuan ditohan locker Ito lang na. pagkaka Friday ko kuha naman ng sandubag kay bahin mawaral luwat hit kuan pagka man di na luwat nasulod ka flag ceremony na may dara nga sandubag so amo nam dara sandubag tapos di ba nag-usad tuan mga cellphone na nga ano ito ang mga Naka-cellphone ka na in high school? second year ako may dako na safeguard Wow, iba talaga. Mayaman. may dako na safeguard Alcatel kaso ang problema nga na to so Safeguard. safeguard di ba Alcatel second year first O year kaya mo man na itong barato nga cellphone, di ba? first year high school ako amo nak cellphone so nagtitikaguti may dana Nokia kuan so Hadto, di ba? Mas guti, mas mahal. oo Ang so Nokia nagkamayad ako 8110. 8210 na dadto 8210, 81, So, 5110 anay, ang dako. Wari Ang may kadto. antena. wala ko. Tapos 5110, tapos 5100, tapos ang problema ito 5110, tapos may dapaan ang bagaliwat hiyahin. Basta tapos after hadto 8210, 8110. ang high school ang problema to kay may mga cellphone tapos ang iba Waray waray load. load so ang ginihimo Nagulat la. na pahod ma daw patiksa daw so ang third year ako nababad trip ba akong sugad ba anak din An imo phone may load. anak akong phone may load kaya tatagan ako Permi ka may budget. tatagan akong load weekly Si- Di ba man kasi uso hadto mga pasaload Oo. ano. so anak ginihimo Mahal pan load hadto kay 300 lang naka-card. may uyab patiksa daw ya ika di may uyab waray load anak ginihimo buwas ka mo anak midyas nga ginamit di ba may da di ba may da di ba may da ano ito nauso ito nga midyas ang isusuksok ang cellphone kay an gunti. imo burutangan an Butangan. imo cellphone Ah, casing. may da ko midyas nga abot nga diha kuan tuhod Ang pan-treasure talaga. diri an pan ko ang bakumbat abot nga di Okay, itom okay. gisulot ko ana ito sulotong ko yana bugos nga adlaw buwas isusul ko tak cellphone dida pag sulod ko nak cellphone nga pag kinabuasan son patiksa daw sige uya hukad ko din na nagkuan iri iya iwin niya ka text dida text ka puta ko nakabaho man ito kay text kay ko mo mo gusto text ito tida abriha ito kay gisusugad ko man Indirectly gisisiring mo nga ayaw paki-text. ginsusugad ko man ginpuputos ko ba ginihigot ko kay halaba man Talagang kailangan aprihan ani tas-tason anay. mo tas itataktak mo pa ng cellphone nga mag-slide lang at gawas. Kaya lang mahagi ko na rin bukos ka tiil. Iya, text dida. Ma-text ka. Iya. Wala lugod na gamit na. Wala na may nagagad. Nakin mo ginahang ko la din na adto ya din nakbag. O din na nakon. So kung kailangan ni mo makitext, kuha adi Kuha dida o that just. So amot revelation ito, wala mo pat ginistorya. ito nga nausulod ito nga pwede good man sugad. So amo nan iba ginihimo mga medyas nan gindadara nga magbaw mga Para gamit na di rin makitext. para di rin makitext. Hindi ka man magamit. Naman na may makitext. Kaya syempre kung nan iba may dauya, may didiskartehan, matext daw. So din Asa nga nawari kasabot na imod na limulon. ikaw, yeah. Gusto mo mag-text abriha ito, ada di datim gift. Third year na to, second year ba? Third year. Kaya puro na ito mga pahalan third year. Di na ako naggawasan imo pagiging anim true personality. Kaya tungod gun manhan group sa kuan na niyo. Basta talaga who Aswan na ba? tell me your friends and I'll tell you who you are. Ganda talaga Which is, to. kuan man lang, ano pa yun, sugad man lang amon mga Anong trait ngaran na- na niyo grupo? ito, Alpha Bruno Omega. Ito naman. Ito talaga. Okay, may naman 'di ba mga grupo didi, mga An apo. Oo. So, i-jack ka to naghimon kuan. Paghimo kita kunuhin grupo.
Alpha Bruno Omega sa ko. So, shout out kan Jack, ikaw ganit. Pasimono. Jacket at promotor. Ah. Sige, maghimo ko no kita nat group. Jack pa naman, no? Pag nag-istorya, baga talaga yung seryoso, ano? Hiya nga nito, numero uno Kasi, nga. Ano man aton himuntat grupo? Alpha Bruno Omega. Hinutat ko ka nito mayor. Hinot yung pre-pre. It- Hinot yung kukuha. May da ko di daha samar diri natutunaw nga Bruno Nabangkay, nga bangkay. nabangkay. Amot aton leader iton kay di natutunaw Bruno ito Bruno. Alpha mo ito Alpha Bruno Omega. Naghimo yan mga president and mga Hinaman member. ng president. Iyang president. Hinaman vice Ambot president. basta may dato basta may dato baylos. Pag makita ka mo iyo'y kabrad dapat malamano ka mo may dalamano. So, may tanawon. Pero, dili seryoso, linurong la. Linorong la, pero syempre pag nakita, ano grupo dito? Kasi syempre, amo naman ton may mga prat-prat ba? Prado. Wari ako prat kay dire maknato ko daton mga prat-prat kung nasamok ba masamok. Di ba? Pero may nakamo grupo. Pero may ABO. grupo Alpha Bruno Omega. Dire Ano na niyo? Ano man yung handshake? basta halaba, sugat-sugat may dapabagan nagmumulay ka mo sugat. Sugat-sugat ba? Basta halaman. Manurong kawan. Halaman naman. Jake, basta amo ito namon grupo at Alpha Bruno. Pag Oo. nakita na year. Tagtadi nga nga mga kabataan. Grupo yun eh. Ay, an amon kasi batch Okay. is kami kasi may mga kumbaga may kami magsarangkaya school pero may daga kami mga sangkay Hagawasan school. Hagawasan School nga mga mas mga may mas edad haamon kumbaga mga kuya-kuya na namon ba. Oo. So mga diri kami nabulig ng mga frat kay May na kamo brotherhood, kumbaga. Hindi kami Bruno Migo. Sinamok ka mo anay kani daw kamo at mga tagagawas Mga tambay. mga tambay. Adi magsisinamok baga kuha na daw anay tukiya makausala. So waray kami sukat amulan amon mga linorong laba para pag nakita babo dito basketballan itong basketball court. Oh Brad, kikita ya ano grupo adi. Waray ngay di rin naagnas sila nga bangkaya ko anong leader. Aba, saya dato, Ambot ano? sa amarad to. Nakita lang ni Rakunuhan News. May dati mo nga leader. Kay patay na pero di lagip na di na agnas. Di na kaya kang Hebrew, no, Mars? So amon to high school very kuan. Third year at to talagang mahupay ng third year. Ano ba to nak-advisory? Ano ka to nga kuwan? Section na. Third na nga ni. Third section Third ako. section. Ma'am Hansel. Amo to namon PE teacher na luat Ma'am Hansel. Nobeda. Amo nam third year kami. Tapos fourth year kami. The best good experience na han high school life. Amo na doon, imo highlight of your Oo. life. Oo. Service good kami. Service. Service! Section service. So, very kuan na kami to. Kumbaga, vocal na kami. Vocal na ng Oo, kuan. oo. Nagtitika. Titika upay. Talaga ako pa eh. Titika tuhay. Dere na kami to mga kasi nga manggigiho. Ito pag pinanggiho. Pagkuha kita dito mag-aarado. Mabayad na laba. Di rin na kita maggigiho kay mga putyer na gud kita. Yan ang waray na mga Magtigan ulo. panggiho. Ma'am, di mo may dangat to karabaw. Ipaarado ana ito. Tapos pabay na nalanam. Natugot laliwatan, teacher. Tawag ang teacher. Kasi, ma'am, maoberanay kami hakay. Makawalit lang kami ng snack. Nagsarit pa. Oo. Tapos di na mabalik. Yan ano. Kay hakantin, mahal ang pagkaon. Ano niyo giniwan niyo pagkaon na kantin? Di ra ko naghihim ito. May dadida. Liwat. May dadida dida St. Mary ton amon kuan pag recess alas 10. May pansit kanton plato ngan kutsara. Tag 10 adat to tag 5. Pagkatitima nira pagkakaon ginli pa flying saucer. Ang Ang plato. plato ta kay maburuong. Pagbabate hatlo yung plang one down. Pating kutsara labog. Medyo disposable ganin eh. Tapos na-shoplifting toron. Na ito ang mga Oh, baligya dito. baligyan nga toron.
Diri man ini mga gutom, di man ini mga trip kanan komba. Ito Tripla. trip laban ni high school nga kom. So amo to fourth year, amo to kan sergeant na. Mm. So amo to namon experience na kuan good. Para paplanat na kay para paplanat kun kun may dataguan tatago. Ay. Ay amo to Christmas party. Gyapon amo to si Sengko nga Christmas party nga nag-organize la kami namon. Wala imbitahan advisor. So, papremanan utok. Ano, Si kalaga pin-over. And oo, fourth year. continuous. Basta di ka madisgrasya, continuous. Kaya taas gad. May dato na shoot dalang katang kanal. Diri at ara. Kaya kami, pag na-over, mahulat ka aning at tagawas. Takay ang gino-overan at tubangan kan da Michael Balay. Oo. Kill, di danay akada Michael. Kill, di dilanay kami as iyo. At tambay kami era Balay. Ba, pag may na-over, ano to nalagapak man? Pagkita naman, wala, nasulod man nga na kanal. Kana, pagliwan. Kaya busag Ano, di ba may dapat istorya ako nga gimpapaarutan ka? Oo, mga alabang buhok. Mm. Diri, na-late ako pagsulod. Tikang kami first Friday mass. Mm. So, na-late ako pagsulod campus. So, amatugin pagsulod namon late. Dito kami ginharang kami gate pala may guardhouse. Tapos squat sugad double. Kailangan kamo nga duha magdudungan. Oo. 1 2 3 tapos di kami nagdudungan otro na luwat. Kailangan Start kamo from the beginning. kamo nga tanan dungan na luwat. Mga na ikatulo na nya diri ni maupay. Niyan. Mauli ako. Bahala kamot na school. Direk masulod. Hino man na nagpapasuga dito? Kumbaga officerhan si AT. Teacher. Ang teacher Oo. mismo. Naisip ko, diri man ini military school. Kaya ano nagsusugad ba nga? Kuwang ba? Ano pa yun? Kinanglan. Religious school nga di Oo. dapat untag impapapangadi ka mo. Dapat nagsayop. Dapat ganyan siya. Ipapasaylo. Oo. Kay, Oo, bisan kay ng Ginoo, religious. nagpasaylo. Ang teacher lalugod nga kuan. Impapanish ka. Gimpapanis ka lugod. Ang Ginoo nga ni nagpasaylo. So, sabi ko, dili man ni military school. Anay daw, mauli ako. Iyo na lang nga iyo klasya na nga aga. Kay alas 10 sa dadto. Alas is malaban trip ka Oo. na. Paulo, inuli ako. Tawagan ko daddy. Nakadto munisipyo dadto, nakadto stasyon. Mauli ako. Kaya ano? Honest la talaga. Punish man ako. Na-late lang kami pagsulod. Then, siyempre, tikang kasimbahan. Siyempre, kung may dala oras pa kasulod, damo pa nim At so tikang ka mo simbahan first Friday nag-attend din mass. Tapos mabalik na school. Oh So, my God, ano, tikang pagod ka mo simbahan. na-late kami. So, ito nga. Late gad lang mga siguro 10 minutes or 5 minutes. Ay bangit no, nag-snack pa ka mo. Ambot na ano kami ito. Nakadakala kami may gate. Kumbaga wala ni kami susulod. Bakit di pa man kuwan sarado. So, sumulod kami. Late na kuno kami. So, ano ba ini? Awat to uli ako. Aman sigdi daddy. Day. Papanish kami nga to. Makapoy na diri ko kaya to nga pag kinuwang kuwan nira nga. Ano ito? Oo, ito nga. Air squat. Oo. Kaya diri ito amot pag-eskwela. Ito nga air squat. Diri man ini military school. Kung PMA yun or PMP. Oo, pwede. Amot penalty. Pwede, oo. Pwede yan. Kasi 80. Kaya ba yung military graduated to? Ambot. Kung ano to, SPO-10. Tapos. SPO-10. So, amot to nga, di na sa kumatpidading na school. Ano ko na to nga mga punishment na kuan? Amo, sabi nga, amo ko na ini, kaya na late, so ka din. Hino ko na to nagpapanish. Amin eh. Kaya ano ko naman sugad ba? Ano, kaya nung papanish, so dito. Oo, nakatunay mo tinat. So, amat to nga. After to, basta kami nakikita ito nga teacher, bisa na laban na nakbook, di napapahak.
Papakan mo nga ako, sige kanyan, matawag kita dito na lawatakuan. Matawag na latak kanta. So di rin papakan. Bisa nakadakan sapit niya, may gunting iya. Di rin naglala. Kinsasapitan mo pa. Oo, kukuhaan ko nga. Sige daw, testing daw di pagpahak. Kay maagom kagod. O waray man. Di rin man kita military ba? Di ba? Di rin man, kumbaga, yan na. For example, yan na. It akon anak. It era school. Di rin man hiragin si Sirgan nga kinahanglan ka. Oo, pwede nga ni magpalaba. Oo, it iya mga classmate, it iya book, halaba, it iya mga classmate, halabat book. Kay diri talaga, waray talaga ha itsura or ha. So, amin to nga, so kadya na, kan Quezon, di ba? Ako sa ko diri ko gi-enroll tak anak ito nga, mga Philippine school. Kay, masyado ba ka, mahigpit ba? Nga, diri man, ulog na apektuhan itim pag-studio imo itsura, itim buhok. Itimo, ako nga kasi, mas gusto ko talaga ito ba nga, bisan yan na, yan na nga time, formal, kung formal kami pagsulot. Kailangan nakakurbata ka, naka-coat ka, naka-formal. Pero, sukad weekend, talagang, kumbaga, relax na kung ano mo gusto suluton, komportable. Kumbaga, high school gyap, magapat to nga, kinanglan, mo sapatos, dire tennis, black shoes, nga, tawag ito, synthetic leather. Oh. So, di da amo to ang mga buhok. Tapos amo to yan na, so kadi ka tayo, may na anak. Ikita ito pag pinenroll din ng mga kuan, Philippine school kay damot ito kuan, damot mga bawal. damot bawal, damot hindi, may uniform, may tapat at sapatos kuan, so din di kita British school. Ito sulod academics, tak tapos wala yung mga damo nga recruiters, pero di ba't nag-a-apply? Mag-a-apply ka lang ka-cashier, kinahanglan accounting graduate, 5 years experience. Para ano? Magka-cashier ka lang. Kailangan mo lang plus minus. Di ba? Waray man divided by. Labi na ko naka-POC man ano. Waray man kari-kari, so amo ito. Pero amo kuan, high school, masyado na good man strict an school para han imo state of mind. Wow. Kumbaga, Liberated ka kasi. kumbaga, syempre, nakikita mo hay ba nga school, kaya sugadira, tapos... Ay, maaram ka. High school kami. Fourth year ako gihap. Diba? Waray man ako mag-apply ng mga source si 80. So, pag high Awa school ko nag-apply ako. May da kami si 80. May si 80 kami. Pero karog sigong ko, waray ba kami maging officer? Ang waray. pag-officer, adi man na second year, third Kami year, waray 2 years gihapon. man ito, magte-training ka, tapos may elimination process, as na maging officer ka. And mga officers, mga master to ating second year nga third year, as ta fourth year, kamon mga officers ito na mga years. Kamon maganap. So, hadton ang third year kami, may na kami mga fourth year, third year ngayon, may na kami ang C80 na kay di ba 2 years man ito. Ang third year kami, balibagan, ano tawag ito, trainee kami. Tapos ang mga officer siguro nagtrip. Dapat ko naka-pigtails, pigtail ang mga babaye, tapos may dako lace nga color red or something. Pero di rin natada madara yan ng mga sukad. Daw kay, may social, syempre di rin man nga tanan na angin sugad nga malakas na, social media yan ang magkalan. Oo, di rin na. Ito nga mga officer hadto namon, pag nagtitrip siguro, pinapagsulot nga tanan nga babaye nga era under era. Takay di man nga tanan na angay lagi nakapigtil, dos di rin nga tanan maara magpigtil. So, nasering na anak ko mga kagrupo kay mga reklamador na mga classmate, reklamo ko kunin ni kan Sir Juan Cono, Sir ano din nga rin? Basta Sir Sonata. Basta sugar ito. Tapos nasering na reklamo ko kunin, reklamo. Kito kay ginreklamo gud man nira. Kato. Gipapagsulot ko no kami ni Sir. Ibo ba ko na ini-instruction na papagsugaron ni tambuk? Takay sumiringan na ato nga amon pinaka teacher na si 80. Wala man ako mag-require sugad.
adto na gimpatawagan ng mga officer nga nag-require iton. Gimpan iralo gud ang gimpanish o gini-stop Amo na. no sa 80. Kuan talaga. Follow the rules la. Pero waray mga beyond na abot. Military training kasi. Oh, pero waray asising May waray dakamuhat to. harassment, waray ambot siguro kami. Waray ko man experience to pero waray man may nagrereklamo hin. May daka mo ato kami adto kay kada Sabado mapakadto eskwelahan para panlimpyo. Tapos after class Private may school. panlimpyo. Grabe tulit ay. Amon mga tawad ton era silhig naka-stadler. Oh, Amo nga ni nagsiselingan to an didahan mga hayari-hayari na. Kaya di rin maghardinhin kuwanhin parang limpyo. limpyo. Kaya may dahat to one time, siyempre, may activity at school. So, nakaran stage, nakada kami field. Takay, sweeper kayan kami. So, nakada kami, nakato na kayo may gate, kayo, nahulat na kayo pagkagawas. Pagtawag, service! Patay. Ano to? Ito. Pakita daw. Ano yan ang Wednesday? Sweeper yan kita na. Balik kami nga to. So, kung itong pa yun, kamanga, kung ano pa yun. Kumbaga, di ba, awambot, siguro, di rin Maram tatagan ka. yung time it. May deton reason Janitor. kung may damay kaya ano may sugat dito. Training gap ito para at mga student. Hindi, kaya kung na-training ka na, mo first year, second year, third year, dapat ano yung fourth year, medyo preparatory ka na mo college, di ba? Wow. Di ka man college mag-sweep. Waray. naman ito. Hindi rin ka naman college iyo yan na terno pag cleaning, waray man suga dito, di ba? So, amat to nga, the fourth year na, so amat to bagan, may mga pressure na sugad, tapos, marisyo, gihapon, mas damon clashes, between diri la akon, between section, teachers, sugad ba? Kay, kumbaga, nakadanan time na na-open nan mga hunahunahan bata. Okay, ano man natabaim? Dire, waray, kuan. Kumbaga, damo kami gihapon na to na dede ko na makagraduate. So ka din eh. Alamon luwat, pati namon mga parents, oh sige, dire makagraduate. Okay, fine. Then, i-refund namon na ng graduation fees. So, nag-decide Kano ka man din makagraduate? ano ba, tungod ala ng practice, something, bagan, kasi high school kasi kami, may mga, katanan, may mga agnay nga linurong. So, pag yung tatawag nga to, masering na nga, singunta na, Jason, Papa, nga ngaranang ka na rin ko, sisinggitan ka na. Sisinggitan ka. Oo. Anera tawag gaim. Oo, tawag gaim. Tapos may kami head to ka batch nga, anira tawag, schooner. So pag kaya mo anira tawag agnay. So pag tawagan niya ngaran, bla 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 bla. Nani ang sound sad nga tanan. Tudut tut tut tut. Babayi. Oh, tut tut. So nagorondang. Amo dato patawagan mga kuan ini. Sino nagpatikang hadto? So syempre sige, ito, kung ano tayo desisyon, okay, di rin na kayo mapaso, makuan na lang kami, magre-refund, ang gastusan para yearbook, para hankuan, okay la, wala din, ay na. And graduation fees. Ay na, di na pag pinamutayan, kaya di naman, kumbaga, yan na, wala mat may nag-araw, pag-apply ni mga, hanim yearbook, hanim St. Mary, hanim high school ka. So, amat, okay, then, later on, napag-decide nga dire, padayon lagi hapon. So, padayon. Ka-graduate ka mo. Ka-graduate kami. Then, makagraduate lang kami. Di lang kami papapasuhon, kumbaga, amon punishment. Add to ka mo hit graduation pero di ka mo mapaso. Di kami adto. Waray kami dito. Graduate kami, pero waray kami. Pero like at ceremony. Waray ka. Bawal ka sumulod. Waray ka record. Kumbaga, sugad. Okay. So, sige, okay lang ito. Waray na lang. Kuhan. Di man ito nga ni. Kuhan. Tapos, Big ano deal. man ending? Nakapasok man lagi up kami. Nakagraduate. Ewan, damo na palakpak ka. Waray, balimat mapalakpak. Kumbaga, mapalakpak. Kung may dakadarang nga, kuhan, may dakadarang Lechon. nga crowd. May dakadarang nga audience May impact. naka-audience impact. Oo. Tama na, tama. Trust waray. Pero kay Guti ay laka mo, ano kami ang liti ay kay
Ba, kay Ako ti ay kahalala, la. manduruan seremonya. Asyan, gintawag na last person para ang last Karag section. tatawa. Parakpakan. Parakpakan ka to Damax. Ano Nanunumdum ako, ano man high, na-start to yung graduation kay damo kulop. man. Kulop. Alauna Kulop. pala start na. Suga dito, alauna. Kami kulop na mga last stress. Ang nanunumdum nga nakadtuan, gimpalakpakan hin makusog Kelvin, nanunumdum ka Kelvin. Okay, hiyan valedictorian. Tapos, Kelvin kasi buutan man kasi to. Tapos, medyo, maganda mo ba niya, friends? Kumbaga, all years, dami niya friends. So, papalakpakan niya. Tapos, ang mga sikatan to na time, late hayin, babarakpakan, gabadton. Ano ba to namon balde? Hinanim nanunduman nga sikat iyo year. O anak maram. Ito nga ni nga, kilala bisan, ano nga year. Damo. Kuan man ano pa ini? Kumbaga Or hinon crush ng campus at na time, hababayi. Di kaya pak maram. Ha? Di basta di dok maram ko natatabas school nasulod la. Pero may nakauyab to. Ito Waray. na 4 years. Waray gihap. Waray kauyab. Oh. Waray. May dada. O waray. Hala, dada. grabe. Kung nakikita yan, ma-hurt ya. May dada. Di mo yan gina-acknowledge. May dada. Hinuman. Direk na Tagalite dagapad to. Wow, filler. Diri man nakadto kay diri man kita magkilala. Tagalite ayo, Tagalite. Tagalite hino. Ay na pag mention. It's a revelation. Di kita maaram. Hino. May da. Anay school. Oo. Na Tagalite hino. Wari ka man magsiling nga Tagalite hay. May da. May da Tagalite hay. May da taga. Yeah. Iba-iba. Turungan. Filler. Guwapo. Balit waray manggod. Amula ato nak nanunumduman kon nanunumduman pa ko. Kay waray mang basta na akon lagi to na high school bagan puro la ano pa ini, puro mga kung anon kalurunganan. Imposible. Kaya kumbaga ito nga time, ito na years ito na bagan nagkakadangan feelings in iba nga tao. So, ganito. Kay diri kay nabibisi man gyap kami skate, daos damo manak barkada. Waray ka fling. Waray gyapon. Filler! Waray. Dili lo dagit yan nabatun. Actually, destorya nat niya. Dili yan nabatun ha. Ayan na, dili. Gusto niya i-maintain nga ano ko niya, diri hiya F-boy. Waray. Waray man. It's amo lang to na akong kuan mga ambot anak maka. Pero nadayo ka, na-experience mo dumayo Leyte High. Kumadto Leyte High, sumulod, na campus. Buo bisan din na school na sulod man kami may mga sangkay gap kami. Okay. May mga ano ito tawag activities or may mga intrams di ba pwede ka mo sumulod. Ako naman, han fourth year, an akong liwat major na highlight han akong fourth year was naging officer ako, student body. So, bagan, diri talaga ako an officer, pero bagan, vice ako, tapos I don't know what happened to the president. Bagan, governor, bagan vice governor, tapos naging governor ako in Bugos nga fourth year. Bagan nakuan. Bagan na-promote. Na-impeach ang Na-impeach ang president. governor. Direct nanunumduan to na to. Basta naging governor ako in Bugos nga fourth year. So parang kami during intramurals kami nagpre-preparehan ang mga needs han mga seniors, parahan mga snacks, parahan mga games, so ganito. So ano pa ba, tapos naghatag ako ng message, seniors ball. So may dagad mga highlights na ako fourth year high school. Active ka na ha. Active, I don't know, parang para to ha ako na time, diri good ako very active kay may dahad to mga kabatch ko na talagang maram kagud nga active kay seniors kuan hera Kami- student body president, kami ang mga tapos active and first. active gyap ha mga English week, English month, mga sugad beton. Ang mga first section man lagod ang active hapon. Nga nadiri makanto kasi bagan anakon bagan masulod ka friend, masulod ka diri tungodan masulod ka kay gusto mo makita ng mga sangkay ng Sangkay, mga oo, barkada. makaupod. Sugad. Ako liwat, amad ton, fourth year ako. Amad to, tas amoy to seniors ball, marisyo ton seniors ball, kay damo na ako nakasayaw. Ooh!
Sayaw. May nanakanto na nung dumanson. Seniors ball. May nakisayaw ha akon. Ano? Takay, crush na crush siyahan akon usa nga classmate. Di maram nga kuang ka ano, makarat ka lumambada. Tapos, nagisayaw ya akon. Morong ka na hurt na akong classmate. Kasi syempre, ultimate crush niya. Tapos nakisayaw akon. Tapos mo ko, okay, makarawot. Pero mali siya to na mga time talagang. Oh, amo ko dat. Amo to si Sering ka imo nga, kung may crush, amo to time nga makasasayaw mo hiya. Kaya syempre, di rin man maawod man na mag-reject an girl na makisayo ha im kay damot nakita tas mas igbubuyo baga Wari kami sige sugad, sayo ka amo mo. to namon siguro na miss adto namon time. Amo ton. Sayang. Di rin na mababalik ang kahapon. Oo. Dapat i-ensure naton nga inhira ma-experience iton nera. Ako very gusto ko kung nanon akon experience go to the extreme kung gusto niyo. Oo, tuod. Oo. Ay tapos an fourth year ako amo ton time nga pag ano Valentine's Day may dadto mga, di ba mga restaurant at tumasering, may Valentine's offer. Ang Jollibee, nag-Valentine's Day hira. Tapos, naka-candlelight talaga. Pero Jollibee food. Dito kami, nag-Valentine's kami Nagkuhan ka naman mo mga team. Chicken Joy. Nag-Valentine's Day ka mo. Oo, kami markada, barkada. nag-Valentine's kami nga to Tao kay may, nababatian, Emilvia. May da dito, waiter nga gwapo, Jollibee. Amo na mong gibabalik-balik. Yan na, uy, duty, yan natarakaon kita. Day na Jollibee and first na Ang Jollibee. pinaka-first na sa Mora, nanunumduma ka to, ay manunumduma to na ako, kami magbabarkada nga. Gwapo talaga to, hiyatas di ba uso na to, may dana sa cellphone. Okay, marit siya to. Amo to, nag-attend kami mga to, perform kami ha iba nga kuwan, ha iba nga school, pati ha intramural, mga events, tapos nga to ha city division, na-attend kami mga events dito. Kami, waray manggod kami, di kami na, ako rin nabulingan mga At tapos school activities. anamong barkada kay close man kami magbabarkada, magsasarapit kami to nagkakalingkod. Tapos may dangan yung mga may meeting, sarakbot kuwan. Among grupo pero may kami mga kontrabida. Ako pa, amo kiton. Ako pa man, kung nga di ka mo left, nga di ka right. Amo talaga tot akong kuwan. Oo. Kumbaga, Pero may kagud kuwan, pero may kagud may reasons, permanente. Nga di ka mo, nga di ako. Ngadto ka mo, di ako. Sugad ko. Tas amog gyapad to na amon section mga competitive gyapad to ha school amon mga classmates. So, May daghapon, parte may daghapon grades. ka mo mga kuwan, ano ito, mga ngaran-ngaran nga. Waray kami sugad. Waray. Mm-mm. Kami may da kasi kami mga Kaya namon mga kalalaki nila mga seryoso school. Oo, mga boys. Labi na amo na tugod da. Ay, tas may tambayan kami, nanunumdum ka dida late hay amput ko na dapat nga acacia tree. Pagsulod ni mo ang gate, may dako-dakuan na acacia. Tapos may lingkuran dito, didan ligid, may semento nga lingkuran. Dida kami nananambay. Tas dida kami, dinan crush. Tas sagarat to Hirojin, may dayad to crush. Hi Marty. Crush talaga to niya to na time. Nagtitinawa kami kay pagsisinunlogo naman, Marty, Hirojin. Wala to na mga linurong ba ni Okay, Hira. bisan din high school, di ba? Pag turutog po. Kami, di dahan, awaray. Anak dilagod lang ang alimtan nito, ay high school nga Diana. Kan Julius. Pag, bisan itong diri tuod, nga amon joke. Di ba? Simple man. Oo. You keep on doing it. Repeating. Nagiging, Propaganda. Oo, nagiging Tuod nala. So, di ko basta yan na nakikita kami. Pag ada na nga nila, binamang di ba mga high school, like kanya na nga, pag uli natin, makatara balay. So, pero man tigol, pag ada school, na Jola, naikuan. Di ba? Bisan di rin tuod. Actually, Jason, may diya mga high school classmates nga
naging classmate ko in college. So pag ipapakianahan ko nga ni Partikan Jason, labinahan, di ko pahiya uyab, magan nag-friends pala kami pero may dana kami MU. Wow! May mutual understanding na kami. Napakyan ako nak mga classmates han high school at classmates ng college nga iya classmates han high school. Maano hi Jason? Agi daw kayan mga reaction. Hagi, malabad ito. Amo dahil din era ganyan babato na aksa ko. Oh, okay na sige ra malabad ka ko. Sa dire tuntuod, direct malabad. Diri mo malabad. Diri ka malabad, mayaang-yaang, no? Oo. Hadto kasi pag Iba kasi yun malabad, malabad mahilig away. Diri ka Oo. ito. Kumbaga, sisiniram bully, ano ban bully mayang-yang, makiawayon, sugad ba? Pero diri ka antipo. Siguro bully ka in the form of in Intremis. yaang intremis. O Intremis, may mga- diba kasi hadto nga bully na talagang makikig-away good. Aw kami di, ay, intremis la. Kumbaga, asartalo ba? Pero diri siguro I don't know kung ano na yan at bully kay hadto damo man gapan mga hambog, damo man gapan mga feeling gwapo, mga feeler na mga grupo-grupo ato pero wari man nag-aagway. Actually, ang nag-aagway an may mga frat to nga ni nga amakad to bibilingon ni Kuwan kay ka frat ni Kuwan amo ito nag-aagway pero yun masin ka ini nga grupo amo inin mga hip-hoppers di ba may diba rito litihay tungod nga dakon litihay may grupo nga mga hip-hop manulot, tas mga pagwapings, tas may daliwat iba nga, ang mga baltok nga mga gwapo, may daliwat mga sugad, may daliwat iba nga, inira mga, nagwapo nala kay mga sporty, nagwapo nala, mga gwapo kad udog. As may daliwat iba, mga gwapo nga mga MP, apit to hi Austin na ng mga gwapo na MP hadto. Pag nakamotor. Pag masulod nga ni ha gate, kahiyan pantay, nag-aawot-awot Ostinan pa pantay ito. Pag nakamotor, nagwapo. Oo, labi na ako Brrrr. Tatawagan nga aran. Kasi kung tawag example, Jack! Pag nakamotor, brrrr, Jack! Diri nali. Dinabate. Bungol pag nakamotor. Nabubungol. Nagwapo. Di na. May dalawa tanto mga grupo nga. Amo lagi adto nga. 'Di ba? Uy, may labi na pag alas 5 sundo. Uy, nakamotor man na nagsundo. Iya, di ba? Ito, masakay na nga pababayi, binabayi pag masakay. Okay, uso na to, motor ayos. Oo, amo talaga to. Pero hato, di rin pa man mahigpit mga lisensya siguro ato na time. Mm. Pero, may dinagihapad to mga LTO. Ay, nangalimutan ko pag-storya mo. Nag-apig pakuhan, high school, nag-apig pakuhan. Ambot kay ano na pinangapi man nakinin. Nag-api ako Miss Intramurals ni Watson. Damo nim ginapihan na high Damo school. nang ginapihan na high school. From first year, parang pang second year to fourth year, api ako dance group. Tapos, nag-api ako Miss Intramurals. Tapos, nag-governor ako on fourth year. I think high school, fourth year na ako nag-api Miss Intramurals or third year high school, dik nanunumdum. Ang pangit, di rin to pangit, pero nangangatawa kami kay nasingera. Agi ko naperdi ka kunuhin ngula, kaya nagdaog ngula. Nasiringan, naperdi ka kunuhin ngula. Kuwan, ano pa Hindi yun? tinuyaw ako na akong teacheran high school. Jesus, naperdi ka nganin ngula. May kato. Bangin kuwan, ano pa yun, tungod nga kaluoy ba? I don't know. Ay, ini pa, an highlight gihap ko han fourth year to fourth year high school. Tungod nga api ako han dance group, nag-aapi kami han mga pintados. So, Fiesta. twice ada kami nag-join han pintados nga. Pero kami nakakasulod ngadtuhan mga top parahan mga school category Tapos one time, Pinapaso daw ka man to. oo, nagpipinapaso talagang maiha. One time, naguhulat na kami mag-start ang parade, may naglilinimbot na photographer. Kaya to na time, di ka man masabot nga, ini nga photographer, di nila ini local, ini nga photographer, national. Saan to ngayon yan na photographer? Manila Bulletin hiya. Tapos napicturean ako niya. Ako naka-feature nga tuhan ira. Waray Ato may na. cut out. Amo nga ni waray, may dakat to cut out na wara. Nasa ring na akong teacher nga. Ano akon lotad to, akon ang pornographer. Inka cut out. Iba manan imo kuwanan, iba manan ikaw manan nagdadara. An ako na to simpad to na akon teacher
Siguro diya nag-expect na ako mga ngadto ma-feature ngadto lugod anak nawong nas man niya. Hisus kay it jaryo gipuputos man leton budo. So oh, sige na la. One Pero man. at least ako na feature. Sige, at least bisan gimputo simbo doon nangadaan he front page. Amo na. At least diri bisan laging putos may imprint, di ba? Sige. Amo to. Amo to na mga highlights na join kami mga ito mga activities so na activities. Waray kami Na support mga man laliwatad waray pera kami mama. mga sports so dito. May dagad kami sports activity pero I mean waray kami inter-school ba? Oh, Dapat may mga sugad, okay. dapat Oo, may mga oo, activities. oo. Ano man lang mga activities na na-join inter-school, bangin mga math quiz, mga sugad, English Tirak quiz. mga aram. Kaya di ka pa ko na, basta bakan diri ako awarehan. Bisan within hapalo, di ka mo na-join. Diri nga ni, waray Or nga di ni. ka la talaga maaram nga may mga sugad hadto. Siguro. Kaya di ka man ginaapi as representative. Kaya paano ka magiging representative kung permi ka na Uber? Diri man, masasabtan man nimo kasi kung tamay da ka mo. Siyempre, I-require man ka mo pag Oo. may audience impact, di ba talaga sa kasi, Mapili. uy, pakadto ka mo hininga kuwan, kay Masing kailangan nga ton mag-cheer. Oo, mga basketball siguro, may mga mulay ba, mga sports. Pero amula, basketball siguro, amo malan may sports. Pero by the way, nag-join ka in skating competition hato na time Waray, waray. yeah. Ani mo la talaga leisure. Oo, mulay la, para lamang may ko libang Ano la libang la for that nga time being. dire luwat normal nga. Kay, di ba, mahilig kita basketball. Mm. Pero, diri man nga tanan nga tao, mag-excel ha basketball. Amo sisiring ko nga, kung may iba nga sports nga pwede mo ma-explore, hindi mag-explore ka, diri basketball na basketball. Oo, la. oo. So, kay, baka focus good kita, basketball. Mm-mm. Which is, diri man nga ni kita, mga 6-footer nga tanan. Pag nakakamulay ka ng mga hagtaas, syempre, waray kaluwat. Amo nga, waray, dito lang kung skates focus. So ano man mo masisiring nga take away han imo high school life? Tak masisiring la, advice ko, mga generation, pati aton mga anak, enjoy ala high school. Oh, true. Ma, Bagan i-balance no, i-balance nga masulod ka pero kung may mga experiences that you have to may mga Take. experience na mga activities nga kailangan mo mag-skip school pili ito nga mga over Experience. school over that experience. Oo. Ako masisiring ko go to that pili at experience. ako, gihapon, diri man good ako, diri man kita, tipo nga, academic good kita nga, Oo. Dere. kung may mas ma-retain na imo memory, experience, take that. Mm-mm. Diri it, Dere to nga focus ka lang pag sinunugin kilay tapos diri. later on mariregret mo nga ay hadto nagnakadto tera sugad din Oo. idik na upod Dapat kay enjoy yun. Oo. Good. Labi na high school. Ako, Oo, super. Kay Amo- college talagang kailangan sing pa man adto may daka ka pero may giniyakan hadto nga it high school amo ito time nga pwede ka you will get away with cutting classes sa ganito. oo. Kay diri kay mahuhulog pero it college kun magbinulakbol kahit college di mo marirealize na sayangan imo Time. time. Oo. It Ha, high college, school, oo. talagang maupahiya. So, kadadto, bisan kami sugad. Kumbaga, tanan kami nakagraduate. I mean, di rin man kami totally nga talagang kailangan naman number 1, kailangan lang mag-honor. Maray, basta makagraduate, 75, okay na. Happy na. 74, pwede na. Teacher, pwede 75 na lang ito. Sige, 75, okay lang. Waray mang sinisiring nga pressure nga dapat 80, 90, dahil magyapat to. Magyabak ito hadto. Basta ang importante ko lang makapasar. Kagraduate. Kana kun haim pat mas malaksi makagraduate, makatapos dito kita. Amo na. Oo. Amo na. Pero ako talaga takon ma-advise is sing paman is like I said if may the experiences in life that you have to sacrifice one, if you have to sacrifice
school, like kailangan mo mag-cut class para ma-experience ini nga something ha imo life. Sisigong ko go for that Oo. Ako over takon school. talaga. But of course, um um don't break the trust of your parents. So say for example, um if syempre our parents are working hard para mapadara kita school, tangan kita allowance, may dakitaging kakaon na school, ayaw liwat nga diri ka na magtutuhay sa eskwela kay puro ka na laliwat experiences in life. Like I said, i-balance iton experiences of life and school. Kay at the end of the day, kung diri ka liwat magtuhay sa school or diri ka makagraduate, you know the consequences hit life. You know that mga kaurog nga mga tao nga reach it era goals or something is may dagihap na pag-aralan. Alam mo yun? Oo. I mean, ayaw i-waste ito opportunity gihap nga makapag-aral na ito nga opportunities doesn't come for everyone, especially may dakita mga mga may mga tao nga diri nakaka-eskwela kay warera Balance. kwarta, so i-balance. So may the time for and experiences in life, may time gihap to go to school. But like I said, if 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 diri liwat puro ka nalaliwat school, wari ka naliwat time outside of Pero school. akon high school enjoy. Amo ko latakon. Mm, Enjoy kay ada ko talaga. Diri man it high school kasi diri man hiya ginre-require kung nagtrabaho ka na. Kumbaga, diri ya kinanglan. Wala man may napakayana nga. Kung high diin school nag-high graduate ka, graduate, or diin elementary, oo. ano. It kinahanglan nila itim diploma. So, it high school, enjoy. Basta makapasar Waray ka. may mastering. Tagi daw ko nim grades sa high school. Oo, waray ito. Waray mapakayana nga diin ka nga school and high school. And importante, makapasar ka, nag-enjoy ka, go. Kay, di mo na ito mababalik. Kumbaga, True. it high school once sila. So, ako, enjoy ang good ako ng high school Enjoy ka ni high school. experience. Oh, the best. The best good, the years. Oh, okay. Pagdating ka college, baga mga Kanya-kanya seryoso naman ka. kamo. Oo. Kanya-kanya na. Pero thankfully gyap ako nga akon mga friends in college, in high school, they are still my friends. Up to now, diri ko man hera nakakaupod every time or pero tungod hit constant communication, I feel that I'm still part of the group pagan super barkada laga pa ko nera, friend laga pa ko nera, bisan 10 years na nga baga diri ko gudera nakaka-fully nakakaupod. Pero amiton, so siguro high school mo talaga mafa-find it in real friends for me ada talaga ito na time kay ada time nga may linurong, may seryoso, may alam mo yun, halo-halo. nagde-develop pala in personality, it imo sexuality kung ano man ito dito na time. High school, dida, among kuti mo talaga time nga mag-explore kahit Oo. things nga Ano talaga team gusto. Then later on, pwede ka na, bahala ka na mag-adjust. Oo, yun. So it was ano siya nga topic, damo nak nabaroan haim. Charot, ikaw rin ka mababaroan kay sakto let akong mga experiences diri parot imo nga naga-guidance. Kay kuan man ako, Lalaki manggod. lalaki. Constant ako kuan. Amon na akong permanente kuan, ano pa ni? Katitimahan year, anong daw lak next year, dili sa guidance. Hain daw lak niya na pupurot. Pero may the year nga wari ka ka-guidance. Third year year. siguro, third year. Waray ka guidance kaya namon teacher was very kuan lotera. Very relaxed. Relax lang. And fourth year na guidance ka. Principal kami, Principal ng mismo diri na guidance. Principal kami. Damo kami luwat, damo kami dito. So, I mean, okay lang. Kaya man lang itong experience. Ako, akong teacher, Yan, naging tatawaan mo na lano. Oo, okay. Kumbaga, experience yan at ito nga akong teacher, which is akong kaka-istorya. Oo. Nag-move on na ka mo. You move past that stage of life now. Bagan, diri na kailangan mag-dwell ito na mga memories, ano. Kay it made you a better person yan, oo. Kumbaga, siguro ato na time, may dagyapya din na daanan. So, bagan niya na time, bagan,
kaya ano ka pa magmamindad to? Baka let's enjoy the kung ano't may daya na present. Memories lad to an past. Sugat ba? Sugat, Life oo. lessons man Sugat, gyapon di to. ba, akon mga classmate at nga nahangita ako, kaya ginintermisan ko. Friends ko yan, Oo. mag-friends kami, Kumbaga stage na talaga ito hiton. oo. Makikita man niyo yan, hey Jason, nag-change na talaga into a better Nag-change person. talaga ito ba? Nag-change siya in a way, ay tiya ka mayaang-yaang, adagod piton dit mawawara. Oo, I am a daily amo sering, daily victim of that. Very God victim. sering, Daily na experience ko ito, na experience it kids it kamayaang-yang it era dad. But you will know that nag-mature talaga hiya. If makakaistorya niyo hiya, yan na, masasabtan niyo na he really matured a lot. di ba, sering ko, depende tim ka istorya. Pag i-restore nga ni kita, hinlinorong, tamo kita dita. Damo tot Pag istorya i-experience. nga ni kita, Which is good. Kay makuriliwat kun, dynamics ba? oo, makurigi hapiton, kung seryoso ka sinduro during your high school or your younger years. Parang wari ka share na, uy, ako, sugad ka pa ko ito, di ba? Kung work-wise, istorya kita professional way. Pero kung gawas kita trabaho, Work life. bisan kita din bisan nga niya work, I mean, may da kong mga ka-intremis. Kumbaga, kung sinot Gets. go. Kung diri, stop kita, may limit. Sugad ba? Balita, no? Talagang, kuan ba, iton tao talaga, ma-evolve Oo, ba? Oo. na-evolve. So, and high school talaga brings a lot of mostly fun memories, Fun. no? Ano talaga, fun times talaga Oo, ito talaga high it, school. fun. I don't know yan ang generation, ha? Ako, But not that generation, iba. Basta iba manera, anat generation na dan pinakaswerte na generation. Kaya amot tong time nga, waray cellphone, istorya nga good. nagkaadan cellphone, oo. Ito nga ni nga, bisa nag-uurus ka mo ha, school, pag ulpo tayo pala, gusto lagyap niyo magchinika na lawat at telepono. Anton High School talagang ginra-write mo good, Oo. notes mo. Oo, ginunotes mo, magjo-journals ka kung mahilig ka hadto. May da ka pa baga buutan nga classmate, papasurat mo. Surat daw ako, alayon. Iba ngayon nga notes. Balitaw. Iba talaga na high school. Siguro, swerte laliwat ako nga, anak ko mga naging barkada in high school are mixed of fun and, alam mo yun, ito nga ni nga, fun kay marisyo kami pag mag-urupo. Tapos, at the same time, we don't lose track of our studies ba, anamon, academics. Waray I man, mean, kami gihapon, balance la. kami, Oo. bisan kami puro fun, diri man, kumbaga, karang kami graduate man gihapon, nagtapos. Kumbaga, nag-enjoy la tala, nasobrahan la kami pag-enjoy namon high school. Nangalimot na la kami nga, oh, mga college na ngayon Pagkita ko an high school nga ni hunahuna da nera di ka makagraduate. Bangin. Na agito ini nga bata. Oray ini malabad ko din. Diri man kuan. Syempre naibagod bang pag-ada na time na pagkikita mo, nag-graduate naman ni Ranay daw. Mamimiling daw akong school nga makakahabol ako. Mimiling daw akong trisim. Balitaw. So, sugaron talani, nagabihan na kita. Nag-abihan na. Thank you so much for watching. So, Sana may nakuha ka mo yan nga may nakuha ka mga lesson. lesson, kundi man lesson, amoy ton, may da kami na share na mga memories High about our school. high school life. Sunod. For sure, damot nakaka-relate. College. Especially niya mga high school classmates. Yes, shout out tayo tanan. Oo. Shout out ako mga classmates na high Mga- school. Thanks for watching, guys. Thank you for watching. And supporting our podcast. Don't Subscribe. forget to Like subscribe the Facebook page. our YouTube channel and follow our Facebook page and share us to your friends. And waray, mag-uros storya kita din ni Hawaray Maray Katok. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye. 2 hours and 30 minutes. Pero daw lang break. Damon cuts. Damon cuts ini. Ako rin eh. Ako sa bagay, continue ko man line eh.